Quesadilla chalupa ku beef ku steak ku chicken ki bo kier Upsize, dale ku fiesta fries e ta the best Bo kere suave, bo kere duro, tur taco nos tine Dale keshi riba dje, p'e complete Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Bo ke bestel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Sabor ta candela de la, Taco Bell tin e ko domina Y un por compara, live mas den carnaval Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Pasa Taco Bell awe mes y live mas. Trempan, trempan, ku notisia den bo planti man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Koran digital mas grandi di Aruba ku lo kubri tur notisia. Ku mas pagina lokal i deporte tambe internashonal. Moderno te dimas, p'e lektornan ku ta pidi mas, mas. Pa bo keda informá i pa bo keda eduká. Yena ku informashon ku ta kontribuí na bo formashon. Trempan, trempan, ku notisia den bo planti man. Perfect Pieces, Perfect Mortgage. Aruba Bank su campaña di hipoteca ta brinda bo e oportunidad di bira doño di bo propio cas. Bishita arubabank.com forward slash perfect mortgage y registra awe mes pa ricibi contenido exclusivo cu topiconan di hipoteca, guia di experto den hipoteca, opcion di cumpra awo y cuminsa paga despues di seis luna, interes reduci y financiamento te cu 30 aña. Clientenan aproba prome cu dia 30 di juni 2024 ta participa pa gana te cu un maximo di 15,000 florin cash. Biba un experiencia superior cu Aruba Bank. Bo meresé e mihó den bo kas. Mas kalidat, mas protekshon ku produktonan di Antillian Soap Company. Mas konsentrá, mas efektivo i mas freskura ku un aroma mmm. Ku produktonan úniko di Karibe pa mundo. Duna bo famia i bo kartera mas kalidat di limpiesa ku produktonan di Antillian Soap Company, the best in class. Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira Yeah Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira That's right! Den e klima kalor di nos isla Aruba, ya airco na bo kas no ta un luho mas, sino un nesesidat. Ta p'esei mes Daizuki ta bo solushon. E mihó airco na e mihó prijs. Ta p'esei mes unda ku bo bira, aki bo ta mira. Unda ku bo bira Daizuki bo ta mira I Airtec so tinele. E e, kabi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hambo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. When building is your mission Kooiman Make the right decision Kooiman We got everything you need Kooiman Open seven days a week Kooiman Your one-stop destination From hardware to decoration You can get it all at Kooiman Together we'll get the job done Kooiman There's always something to do Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. Ta un bendishon pa yega un edat mas avansá, pero tin biaha kas por sinti bashí, sernan kerí òf maskota por bai laga nos i nos famia no semper tin oportunidat di kompartí ku nos. Pero awor semper lo tin un persona kla pa kombersá ku bo. Yama un 25, telefon pa adulto mayor, i laga nos duna bo kompania. Yama nos ora bo ta sinti bo tristo, ora bo ta haya falta di bo sernan kerí òf simplemente pa un kombersashon ameno. Yama un 25, telefon pa adulto mayor. Subway, saludabel i fresku. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread òf un salada ku bo ingredientenan faborito. Pidi hacer un sopi. Make it a combo ku dos cookie òf chips, refresku di 20 ons, awa òf upgrade pa juice. Bo tabata sa ku semper tin un Subway serka di bo? Situá na Palm Beach, Paradera, Santa Cruz, Curacabai, Dakota, Ponton i na Renaissance Marketplace. Pasa awe mes! Subway, make it what you want. E zomer ki Ban conoce mas di nos isla Recarga y gana premionan tur siman cu Seita Goza di Aruba, e vakantie ki ta pasa bon Turista riba e isla mi ta Upgrade di gana cu Seita Turista riba e isla nos ta Ban tur nos bunita baranca cu Seita Goza cu Seita Join y gana premio cu Seita Conoce bo isla cu Seita Creando conexion cu Seita. Cumpra bo weganan di loto cu sorteo tur dia. Awe mi ta gane. Loto loto loto. Nos pi gana. Loto loto loto. Weganan di Corsou. Loto loto. Cu loto di dia. Loto loto loto. Zodiac Loto loto loto. Instacash. Loto loto loto. Ban gane. Loto cinco. Catochi one Multi X lucky tres. Mini mega cu mega plus. Corda bo bongo online tambe no. Fácil. Sorteo merdia y anochi. Lotto, e loteria di Aruba cambiando bida. Dòkter Sabí awe ku mas informashon valioso. Den e investigashon nashonal Steps 2023 a sali na kla ku 60 por siento di esnan ku ta sufri di malesa króniko manera preshon haltu, diabetes òf kolesteròl haltu ta tuma nan medikamento manera dòkter ta preskribí, miéntras ku 30 por siento ta skohe pa rekurí serka kurandero natural i ta hasi uso di únikamente medisina natural òf kombiná ku medisina preskribí. Uso únikamente di medisina natural serka personanan ku tin diabetes, preshon haltu òf kolesteròl Tin biaha por kondusí na komplikashonnan manera ataka di kurason òf problema di riñon. E ora a yega pa nos dal e paso pa nos salud i kambia nos ábitonan. Abo ta kla p'e? Aruba un felis merdia, un bon bini den e noticiero di Enfoke p'e dia di awe. Nos ta kla pa kuminsá ku e noticiero, manera semper, gradisiendo Dios pa un otro dia, pidiendo Dios forsa p'e resto di dia ku nos tin nos dilanti. Un bon apetit si bo ta bai kome un bon probecho. I nos kier akorda bo riba nos restaurantnan mesora. Mi kier a bisa bo ku Red Fish ta habrí di djamars pa djadumingu. Djaluna nan ta será i bo por saboreá un piská, un kabaron, filet di piská, mochi di piská, loke bo gusta. Sòpi di piská nan ta prepar'é pa bo aya na Red Fish. Tambe Aruneis Food Express ta den Li Feng Supermarket. Kuminda saká bo dilanti, prepará bo dilanti. Nan ta habrí tambe awor aki pa djesun sinkuenta kaba bo ta haya bo tayó di kuminda sabroso pa abo saboriá. Di Aroneis, Wendy, salada, baked potato, galiña asá i sandwichnan sabroso ta warda bo. E drive-thru i restaurant di Wendy's ta habrí. Kowloon Restaurant, e restaurant chines mas popular na Aruba, habri tur dia, djamars si e ta será. Yama awor pidi bo kuminda, 582 49 50 ta e number di telefon di Kowloon pa bo pidi bo kuminda òf bin sinta kome den nos dining room. Steak a la parrilla, kalko a la parrilla, chicken a la parrilla, chicken cut small, beef cut small. Tur e kumindanan aki, e binti trinta, e famoso binti trinta, un mix di karni den un garlic sauce pika. Pidié ku un bowl di fried rice i lag'é sali ku su batata. Esei ta na Kowloon. Nan ta warda bo awor aki. The Grand Fish Seafood Restaurant ta keda na Coral Plaza. 280 15 15 ta e number di telefon di The Grand Fish ku tin su kumindanan sabroso ta warda ariba bo. E specialnan tambe t'ei. Nan tin e local lunch special na The Grand Fish. 280 15 15. Subway, eat fresh, eat healthy. Hopi sabroso e wrap. E sop, e salada, tur saká prepará bo dilanti manera bo pidié ku tal berdura, ku tal sous, nan ta fekse pa bo mesora. Café Marilí, kumindanan krioyo arubiano nèt pa norte di e retonda di Ponton, 583 1889. Marina Pirata ta habrí tur dia ku eksepshon di djamars Pa bo pasa kome bo kuminda sabroso aya na Marina Pirata. Bin kome dushi na Spaans Lagoon. Baha di sol riba pir romantikamente. Aruba su loteria ta keda parti plaka. Hopi plaka tin den wega ku Aruba su loteria. Kòrda bon, nan tin pa bo tur dia e loto di dia. Nan tin pa bo ku ta kosta dos florin. Nan tin tucha mars, tucha bierna, mini mega, mini mega plus, sinku florin i shete florin. Hunga esun di shete, mi konseho. Bo ta haya tucha ranson, tucha sabra, loto sinku ku hopi plaka. Tambe bo ta haya wega di Instacash. Na bo rebendedó preferí bo ta hung'é i mesora e mashin mes ta saka e ganadó. Tambe bo tin wega di katochi. Lucky Tree, Big Four, anto bo ta hunga e Multi X riba dje i bo ta multipliká bo premionan ora ku bo gana. Tur esei tin. Tin Zodiac tambe. Hung'é! Wega di wega di number Lotto. Marichi Printing ta e kas di imprenta di shirt Aruba. Tur size, tur color di shirt nos tin pa bo aya na Marichi Printing. 586 8989 ta e number di telefon di Marichi Printing. Nos ta borda tambe riba shirt. Nos tin tur color, tur size y e cantidad cu bo ke y ta print loke bo ke. Eden Garden Coffee House, shete ora y mei nan ta habri di mainta, mesora bo por pasa saborea un koffie, lanta for soño y tambe bo por saborea un bon desayuno. Merdia bo por haya na Eden Garden un lunch sabroso. Durante dia te cu anochi, te cu atardi seis or, bo por pasa saborea un te, un koffie, come un pida bolo, come algo sabroso. Eden Garden na Piedra Plat ta warda bo. Hardcore Fitness Center ta keda na Cero Blanco. Aki nan ta kaminda bo bo bin train for di sinku or di mardugá te ku dies or di anochi i tene bo kurpa den kondishon i baha peso tambe. Sha Wheels and More Sha Wheels and More ta keda na Tanki Flip. Nan ta bende bo y ta tent glas di auto, bende bo e seat cover nan pa bo lanta style di bo auto. Nos ta tent glas di oficina, nos ta duna e adultonan mayor, pensioná, extra descuento. Reserva, traha afspraak pa tent glas di auto, 737 39 39 731 8198. Bingo Aruba ta tur djadumingo. E pueblo ta hunga bingo Tur djadumingo. P'esei mes, Bingo Aruba ta esun ku ta duna bo e premionan ku abo ta deseá. E ta duna bo tambe, Bingo Aruba ta duna bo tambe e bolanan di suerte promé ku e wek di bingo. Anto ora bo gana, si bo tin e numbernan di suerte aki tamba den, esei ta nifiká mas plaka riba bo premio. Serbes Balashi ta pa kòrá nos serbes nashonal. Esei ta serbes Balashi. Tambe kòrda riba Pringles, e potato chips ku tur hende ta gusta. E snack perfekto pa tur momento ta di Pringles. Bateria Duracell ta e bateria mas usá rònt mundu. Unda ku abo yega, den supermerkado, kualke negoshi, bo ta haya bateria Duracell. Purina ta e kuminda di kachó, e dog chow, esun mas gustá, yen di vitamina i tambe yen di energia. Kòrda riba Freskis, kampaña, kumpra bo Freskis, 25 florin na Freskis, anto yena bo nòmber ariba e resibo ora bo tin mas ku 25 florin na Freskis i bo ta partisipá pa gana premionan ku nan tin. Bent'é den tómbola na e supermerkado grandi mes Of bai na compra, bente den tombola y gana premio. Lucho Tommy ta tackle bo auto, yuda bo cu servicio di forklifter y truck pa mudamento, 593 41 25. Laboratorio Familiar ta un laboratorio acredita cu e normanan internacional. Si abo ke test bo sanger. Na un laboratorio akreditá, e ora ta ku laboratorio familiar bo mester ta. Dikon? Pasobra bo hasi bo tèstnan pa kolesteròl, triglicerides, tèstnan di suku, tèstnan antigeno prostátiko, tur e tèstnan aki, tèst di sushi pa prevení malesanan di tripa, anto e ora e laboratorio familiar ta hasié pa bo. 583 14 15. Wind Creek Crystal di Seaport Casino ta e casino ku adulto i turista ta bishitá. Bishitá Wind Creek Crystal di Seaport Casino, anto bo ta gana plaka, wega i mes i wega di jackpot. Molen tambe ta warda bo. Bai Molen, bai un rato na Molen, bai selebrá, bai gosa, bai baila te ku tres or den siman i tambe te ku sinku or, seis or den fin di siman. Bai Molen. Footfed i Birkenstock. Bo ta mester di sandalia, sí, awel e ora ei, Footfed i Birkenstock tin e sandalia pa bo. Den style bo ke ta, awel Footfed i Birkenstock tin bo sandalia. Kòrda riba Backstage Salon ku tin e manicure i bo pedicure. Kuida bo pianan, kuida bo mannan, bo huñanan mester ta nèchi semper na bo kurpa. Aruba, kòrdando bo tambe riba kushina di Tuku. E ta keda na Bubali, pariba di Cheng. Number di telefon pa bo pidi bo special awor aki, 568 85 66, 587 17 81 ta e number di telefon. Pidi bo special awor aki. Yama nan. Nan tin bo special, sabori'é. Nan tin nan basketnan tambe, ku por ehèmpel e garlic shrimp, e pork chop, E boneless chicken, e pia galiña hasá, tur ta warda, e ribs hasá, tur ta warda ariba bo aya na kushina di Tuku. Anto Crown, kòrda bon, Crown tambe ta ei pa bo. Kon por laga Crown awor aki tin hopi kos pa bo. Crown ta warda ariba bo, pasa na Crown anto buska bo bo tur loke bo mester. Sí, buska tur loke bo mester aya na Crown. Crown ta warda riba abo pa asina bo bo buska tur loke abo tin mester. Bo por haya finansiamento fácil aya na Crown. Bu pasa bishita nan un rato pa pa asina bo tambe kumpra bo kosnan i hasi bo soño bira realidat ku Crown. Crown ta warda riba abo. Pasa na Crown awe mes i kumpra loke bo mester i sera bo deal mesora aya na Crown. Muebles, tur loke bo mester, nos tine pa bo aya na Crown. Nos ta warda bo. Pasa, pasa awe mes na Crown pasobra Crown tin tur loke abo mester. Por ehèmpel, awor aki kumpra un artíkulo ku bo ta deseá na cash i haya e di dos na mitá prijs na Crown. Tuma kontakto ku 597 9888 si bo ke mas informashon ariba Crown. Nos ta warda bo. Aruba no lubida ariba Gloria, paso Gloria tin ambiente. Na Gloria bo por mira futbol. Na Gloria nan tin Cesar tambe ku ambiente di futbol. Tambe na Gloria bo por saborea PF Chang, Olive Garden, Starbucks. Ban topa na Gloria e Let Us Eat i tambe Pizza Pizza, Ice Cream. E muchanan por hunga tambe den Stay and Play. Bo por kumpra den Gloria Market kosnan ku bo a regalá, kosnan pa bo mes di kalidat, kosnan bon. Bai wak na Gloria Market. E ta manera un supermarket ku yen kos di kalidat. Tambe bo por wak bo movie, bin wak bo sine na Gloria. Bin un rato, pelikulanan nobo ta ei. Pelikulanan nobo ta yega konstantemente na Gloria. Bin sinta trankil den nan sala i disfrutá di tur loke Gloria tin pa bo. Ban topa na Gloria. I mesora, La Moderna pa kus di pueblo, nan tambe ta ei pa bo. Nan ta ei na La Moderna ku paña pa tur hende, brother. Paña pa hende delegá, hende korpulento, hende grandi, hende yen, kualke paña pa hòmber i muhé ta na La Moderna bo mester ta. Bai bishitá nan. La Moderna ta warda bo, nan tin nan sapato flor shine masha nèchi me, nan tin flus pa mucha, flus pa adulto, dashi, kamisa. Hopi kos bunita. Pa hende muhé, nan tin un sekshon tambe ku shimisnan ku ta bai na bon preis, 28 dòler. 49 florin. Bunita shimis. Abo tin ku yega trempan bo esun di bo. Pues es un sekshon di baratio. Tambe nan tin blusa, karson, faha pa damas i faha pa hende hòmber. Bai La Moderna, sali bon bistí, pañanan di kalidat i bo mes sa, na moda ku La Moderna. Do It Center ta keda i Super Do It Center ta keda na Sabaneta, Kamakuri i Super Do It Center na Shaba. Gora bon, si abo ta buskando material pa instalashon di koriente, e ora mi ta invitá bo pasa na un dje Do It Centernan. Nan tin kabel, nan tin tubu, nan tin switch, nan tin breaker, eh, tur kos nan tin. Stop contact. Bo ta pasa ku nos tin lus pa paden, lus pa pafó, masha bunita mes. Yega un rato na Super Do It Center, anto arma bo kas kompleto ku tur loke nan tin pa bo. Tambe na Super Do It Center nan tin un supermerkado ku tur loke bo mester pa bo kas. Esei ta komestibles, fruta, berdura, karni, beleg, pan. Yega bo tin ku yega, nos ta warda bo na Super Do It Center. Un bintisinko ta e number pa adultonan mayor. Kòrda bon, bo no ta bo so. Un bintisinko ta ku bo pa kombersá ku bo komo adulto mayor. No solamente kombersá ku bo. Nos na e number di adulto mayor por bisa bo tambe una di actividad pa abo como adulto mayor por participa y disfruta mientras cu bo ta un adulto mayor. Nos no ta discrimina, bo tambe ta parti di tur cos. Wington Home Center ta keda na Rudolf Arendstraat. E lugar aki tin, bo mesa, nos tin set di sala, set di comedor, pero nos por arma full, full E kashi, wasbak, tur ko labamano pa bo baño. Kashi tambe tin. Meskos pa kushina. Bunita kashi. Nos tin e e nos ta traha bar di kwartstone, marmer of granit. Bunita kranchi. Wèl, ta bishita bo tin ku bishita nos. Nos tin muebles ta kantidat. Sèt di sala, sèt di komedó. Sofa, kama, kashi pa kashi pa kashi pa pa sala, kashi pa kamber, tur esakinan nos tin pa bo. Vas bunita, flor, pa su rato na Wingtun. Nos tin un lay away plan. Bo ta paga poko poko segun bo forsa, ruman. Ora bo kai paga nos ta hiba e kop pa bo i nos no ta kobra bo interes. Nos no ta kobra interes. E prijs ku bo ta mira, esei ta e prijs. Nada ta bin adishonal riba dje. I esei ta na Wingtun Home Center. Cool Squad ta keda na San Nicolas, anto na Cool Squad bo por kumpra bo airco. Airco, bo mes sa, nos ta hib'é pa bo. Nos tin awor aki Euro Special ku free delivery pa bo te na bo kas. Kuminsá na nuebe shen nobenta i nuebe florin i bo por paga ora nos yega, sea bo ta paga cash o bo ta swipe. Cool Squad, esaki ta e lugar ku tin e airco ku bo ta buskando ku ta fria henter San Nicolas pa bo, henter Paribi Brug. Yama nan 568 9593. Auntie Ann! Kòrda riba Auntie Ann. Bo sa ku Auntie Ann tin su pretzel di cinnamon. E tin esun di pepperoni. E tin e pretzel dog. E tin un tremendo lemonade, brother. Baha e kalor e kompleto. Auntie Ann tin pa bo tambe esun di jalapeño, esun di keshi. Na Alhambra, einan ta kaminda ku Auntie Ann's ta keda. P'esei mi ta bisa bo, pasa un rato, Dal un pretzel sabroso, saborié i bo mes sa, biba bon. Candle oil e mihó azeta, butter kòrá, tapa pretu. Den tur supermerkado bo ta haya candle oil. Azeta di motor pa transmission, pa motor di auto diesel, pa motor di boto, pa motornan di gasolin. Tur esaki den tur supermerkado. Maria bo ta mir'é, e mihó azeta, butter kòrá, tapa preto, ta candle oil. Bekwil Lottery ta e loteria ku pa dekadanan ta sirbiendo e pueblo di Aruba. Wega di sorteo di diario. Super four, Super five. Esei ta Bekwil Lottery. Buska bo numbernan di Bekwil Lottery i kla bo ta. Gana plaka! Nos ta, nos tin bon premio den e. Premionan gordo gordo, bek bek. Mane Bekwil Lottery mi a ta bisa bo. Kaminda bo ta mira e logo di Bekwil, drenta den kumpra bo numbernan. Ecotech. Ecotech ta ei pa bo. Kora bon ku na Ecotech bo ta haya e servisio ku nos ta pone baki grandi pa hasi limpiesa rònt di kas. Nos ta pone e baki residensial. Nos ta pone e baki komersial. Tur esei ta ku Ecotech ku t'ei pa sirbi e pueblo di Aruba ku nan servisio di piki sushi. Taco Bell, sabroso! Kora bon, Taco Bell ta e fast food di mas barato, esun di mas dushi! Saborea bo chalupa, bo soft taco, bo hard taco, bo quesadilla, bo flauta! Taco Bell ta ei pa bo. Bo por yenda den combo tambe. Anto kora bon, ku tur djamars ta Taco Tuesday. Bo ta agrega, kumpra bo combo, agrega un taco pa solamente un sinkuenta. All to Car tambe ta ei pa bo. All to Car ta keda riba LG Smith Boulevard. Kora bon ku na All to Car abo por um, kumpra bo auto, sea eléktriko, diesel of gasolin. Sí, nan tin tur. I e pick-up nan bou ta hot item. Stock grandi ta yega, stock grandi ta bai. Bo por bin test drive e vernan di bou eléktriko. ku ta laga bo spar ariba gasolin hopi. P'esei hasi uso di e outonan di All to Car, bin sera bo deal, nos ta traha ku tur banko, yena bo papelnan i bo ta haya bo outo. Dolce Express, Dolce Express ta keda na Palm Beach. E ta keda net pariba di local store. Akinan ta kaminda ku abo ku ta gusta kome pasta, abo mes por krea bo mes un pasta. E pene, e fettuccini, e linguini, tur ta warda bo i bo ta bisa chef, ey, esaki mi ke, esaki mi ke, e ta hasié manera bo bisa. Nan ta habri di diesnuebe di mei di mainta te ku diesnuebe di anochi. Number di telefon, 566 35 85. Pidi bo pasta awo y pasa busk'é. Campeon ta e lugar di piská. Pasa buska bo piská, nan tin diferente tipo di piská, e ta varia tur dia. Bo por haya diferente tipo di piská. Tambe bo ta haya bo siboyo pika temperá, banana bo bo hasa, pan dushi drigidèk, pastechi kayente, kroket, hamburger, ham and egg. Pasa un ratu, Campeon ta ei pa bo. Y nan tin nan ku e bebe tambe, juice, malta, refresco y iced tea. Kampion t'ei. Shete ora i mei di mainta kampion ta habri i ta te ku tres ora di atardi nan t'ei pa sirbi e pueblo di Aruba. Asina mes, awe ariba un ariba un dja mars, manera semper kla pa ranka sali, ainda pa ta na soño dja yega, pero laga nos ranka sali paske. Aruba feliz merdia, bon bini! Hunto ku Pascal aki nos ta kla pa ranka sali. Nos tin hopi informashon pa boso awe. Nos tin algun kos kayente pa boso. Ey, te Dabo digi. ey men. Ey, te digi. Abo no ta konta. Bo no ta, abo no ta konta. Bai debe bo aki ta pasa Cuba. Aki rato bo ta tende dikon. Aki rato bo ta tende. Pero tende ki tin hende ku sa kansa anto nan ta bisa ta basta. I ora nan bisa ta basta, Bo ta wak kon sinbergwensa hende por ta. Esaki ta ora ku bo ta na sierto posishon ku poder, anto bo ta abusá di bo poder pa bo mes. Pero aki rato bo ta bai tende. No move pasobra nos tin tur e koki kayente kayente pa bo awe. Pero Aruba, tende. Aruba Na tuka. djis manda bisa bo pa bo sa ku bo stem papiando ta resoná for di ora bo yega na e rotonde di Wilhelminastraat te ora bo yega di Banco di Caribe. Full tur tur oficina di Elmar awe merdia tin enfoke por na dies. Ke men dal bai. Ke men Aruba keda pendiente. Shonan, skuchami aki. Awe mardugá tin un bota drenta, pero bani Urirama. Bani Urirama ta keda kaminda ku mep a bai resa bisa ku bon por pone molin di bientu pasobra bo ta bo ta stroba tur hende di bai resa. Awendia hende ta drenta asta na short lombo sunú ku bòt serbes den kapèl. Ke men bo ta mira Evelyn para i Nana ta grita bisa ku no por. Pero tempo aya ora ke pone molin di biento ata awoki nan mes ke bin ku molin di biento no by the way. Dies mas. Den e mesun area ei. Den e mesun area ku Pasobra nan a na San protesta. na San Nico no ta na San Nicolas nan bini? No. Urirama me? E banda mes nan pone. Anto aparentemente asta den Parke di Kok tambe. Den zona di Parke di Kok. Pa bo sa kuantu er tin. E ta yama Parke di Kok mas, Shona. E yama awor nòm ingles. Nos awor ta na Merka nos ta biba awor. Nos a kambia. Nos a kai bo Hulanda mas. Nos a kai bai Merka. Anto awor nan a kambia e nòmber di Parke di Kok pa kiko ta? Conservation misa kiko. Conservation misa kiko. Kon ingles si. Un kon ingles. So aparentemente mi ta kere Rudy Cruz ta bòlta den kaha. Pasobra semper el a pusha pa nòmbernan Papiamentu. Papiamentu. Pero awor aki nos a kambia tur kon na ingles. So awor aki nos tin un un front un front manager, un ex front manager di un hotel. Anto el a e ta parke ta koi bou dje, anto e ora disidí di pone aparte di pone su famia traha, el a pone tambe ora ei un nòmber na ingles pa e turistanan ku ta bishitá e hotèl ora e kaba den e siguiente elekshon ke bai kas, e ta bai traha bèk na e hotèl, anto e ora bisa nan una e conservation bisa kiko ta keda. Pero Aruba ta tin un entrada di un boto atrobe den e área di Urirama ku ta bai di Kapèl bai abou e bandanan. Alto Vista. E Alto, sí, Kapel di Alto Vista bai direkshon Lighthouse, anto e banda bo tin un pasada tambe pa Boroncana. Anto e banda ta kaminda ke bota drenta, anto varios Pero ilegal. Pero normal, no? No, pero Normal ta bai mas ariba, direkshon San Nicolas. E ta un blind spot segun mi. Sí? E ta un blind spot. Paso y nan no tin radar y y nan. Anto ta hende aparentemente a mira nan. Ok. Anto nan a bati alarma. Anto e ora a bay cu yudansa tambe di algun hende local nan a logra pone man riba hende, nan a pone man riba droga. Ah, un co completo. Un co completo. Droga ta cobin. Anto awor aki nan ta buscando, nan a keda busca e departamento special di polis, di departamento di droga, UGC, a keda lur den e mondi banda nan y finalmente nan a bin topa cu un grupo atrobe den mondi. Di Boroncana bai ariba, Cerro Pelá, Boroncana, etcetera. Y nan a pidi refuerzo mesora, cual motibo a yega un cantidad di unidad di Playa, Strandpolitie, Noord, Santa Cruz, K-nine, tur hende a bin yuda pa e coleganan cu na prome instante tabata masha dificil pa haya nan pasobra caminda cu nan ta e señal ta masha malo mes y nan no por a manda un ubicacion corecto pa nan y pues e nan ta caminda cu e situacion a bira fastioso pero finalmente tur cos a keda bou di control y nan a pone man riba e hendenan aki. Despues nan haya dos guy na slof ta jog ta core den e area di di NG bay nort. Despues ku nan a kabi transportá nan esuna pa warda i nan a bai ku nan tambe, nan ta bisa ku nan ta biba akinan, ku nan ta traha ku tal hende, asta un a kumsa papia splika ku si ku e ta e ta kon ta bisa e ta e ku e un dunadó di trabou a dal abou, e ta konta e polis henter e storia i polisnan a bai kuné tambe, nan a bai ku nan tur dos djis pa chèk. Si nan por tabata esnan ku ta riba boto, nan ta ku slof, ku short, karson kortiku, pero mi a mira si ku nan kurpa no ta mustra un kurpa rampuñá, di hendenan ka drenta posa den mondi, kastigá kurpa pa yega kaminda ku nan a yega bani NG. Pero nan a bai ku nan, mi ta kere si, mi no ta kere ku ta nan si, nan, òf mi no ta kere nan den e grupo ku a yega, pero mas trempan si Bo tin potret di ku ei? Di esun ultimo mi tin, di e ultimo, di e ora ku nan a kohe dos hendenan aki. E promé nan tampoco? No, mi no a logra, mi no a logra, mi no a logra. Mi ta tibando, mi ta busca, mesco cu e polisnan, nan no por haya ni nan coleganan, ke men, si nan ta di mata e polisnan di UGC, nan la mata nan pasobra e no ta tin un localidad Exacto. zuiver, exacto. Ke men a dura un diescinco minuut prome, o binti minuut prome ke refuerzo di e polisnan por a yega na nan coleganan cu ta pidiendo refuerzo. Pasobra nan no ta duna, nan ta bisa Boroncana, Den área di Boroncana, kaminda bai aden, etcetera. Despues nan a bin di Sero Pelá, ke men e kota ta ful bruhá i polisnan a bin na bòshi, laga mi bisa bo si na bòshi nan a subi tur kaminda. E reaction time tabata bon. Tremendo, Pero e tremendo. lugá tabata difícil pa haña. Esei me, nan a manda location, ni ku location nan no por a yega. Nee, Olo. nee, nee, ami no ta komprondé. Pero laga mi wak. Kuantu detenshon a kai na final? Esei mi no sa, eksakto. Tin vários si. Vários. Vários. Presis kuanto Mi no sa, por ta aki rato nos ta tende for di bosero policial of un dje personanan cu tabata tey pa bisa nos cuanto exactamente tabata tey. Pero loke mi tin si ta e ultimo Cos ta ke hendenan a bay gamble bin den camin di mondi, nan no a conta cu na Aruba nos tin un alto comisario cu a bin di Surinam. E guy a bin di jungle no, ke men e sa con pa raspa mondi, ke men nan a topa mester Ramon himself. Y asina e e e detencionnan a cay y si abo ta biba den nort den e area di Cerro Pelá, Boroncana etcetera, Urirama, Etras, Alto Vista, bo mira movecion straño, bo mira cara straño, cara cu bo no sa mira den bario, yama shen mesora pasobra nan ta buscando nan. Y mainta caba, pero hopi trempan trempan hendenan di Boroncana y Cerro Pelá cu tabata bay trabou den e chat group di bario, Nan a manda si bisa ku nan a mira algun hende ta kana, nan a mira algun parada den parada di arubu di di bus, etcetera, i nan tambe unidatnan polisial a yega mesora pero nan no a topa ku e hendenan aki. Mas despues e departamento spesial di polis, UGC, si a topa ku nan. I esakinan ta esuna ku nan a topa ta jòk den slòf, etcetera, nan ta ta manera un tipo ku Mi no sa si nan, mi no ta kere nan ta den e grupo, pero si nan a lanta sospecho, e polis ta papia ku nan, akinan esun na shinishi ta bisa polis ku e sa ken a pomp'é na trabou, ku nan keda debé, etcetera, e ta kont'é wak kon polis por dun'é sosten. Polis a splik'é, ta polis di K-nine mi ta ruman, un ta un ta directie arbeid. Parece que Glenbert Cruz. Que men, finalmente nan a bai cu nan den e transporte policial y despues di e transporte policial nan a decidi ora di Pasa nan pa warda nos cosa. Sí, bo, bo, mi ta kere check nan, nan documentonan etcetera, pasa nan pa warda nos cosa, wak si tur cosa na ordo. Pa finalmente mi ta kere si nan no tin nada nan ta laga nan bai pero mi no ta kere nan ta den e boto si pasobra no ta mu ora bo pasa den e boto mi ta kere bo baha bo ta na santo bo ta ba pasa den mondi bo tin rasca etc e no ta e no ta un e no ta un un trayectoria facil y bon den e caso aki nan a bai cu nan djis pa check si tur cos ta na orde. Nan bisa nan tambe si tur cos ta na orde ruman bo stan ta bay cas un djis mes ke men ta problema. Pero tin cara di hende cu no tin papel si. Esey. Pasobra si bo cuminsa bisa cu. Ata su cabeza bou ruman. Si si bo cuminsa bisa cu Na dal babou. Na dal babou esey ke men cu bo no tin un status legal. Anto bo tabata at the wrong place at the wrong time. Pasobra polis ta pasa bo pa Warnos Costa y. Y bo sa cu mi ta biniendo, mi ta coriendo mi caminda, mi ta Y tras. Warnos Costa tin hopi tempo, pasobra nan mes no ta haci niun inval mas, nan ta core tra ilegal. Ta loke polis trece y inmigracion gara na aeropuerto, esey so nan ta procesa. Segun mi ta, segun mi ta gobierno tin nan on hold. Gobierno tin awanta, paso e. Paso bo bay drenta, bo bay tira un razzia, anto e ora bo ta bay laga tur negoshi bashí di trahadó. Ta cu Arubus bo tin cu bay ruman. Cu Arubus ey ta un, y bo ta bay laga tur negoshi sin trahadó. Sin trahadó. Pasobra Awo, e falta otro ban, hende. pero e otro banda mi da ta cu trahadónan, negoshinan cu zorg pa permiso pa nan trahadónan si. Paso si no bo ta dal gobierno abou. Pero ruman, bo sa con e proceso ta? E proceso ta un proceso cu ta cuminsa na playa y ta caba na San Nicolas. Ainda nan no a logra streamline e coi y mi sa si Minister Glenbert Croes a bisa mi mas cu un ocasion cu e ta haciendo su best pa hasta haci e proceso digital, haci mas facil y tambe mi ta comprende cu e ta trahando riba un plan pa bin cu un un regla of un, nan tin un nomber p'e. Pero no quote mi nomber. Nan tin un maneho nobo kaminda ku un beleidsinstructie. E ta bai sali si mi a komprende bon. Si e palabra ta korekto tambe. Den kual ta bai maneha e asuntu di proyekto. Ke men hende por bin na kantidat pa proyekto i ora proyekto kaba, hupsakee mars. I e beleid nobo riba pa dunamento di permiso. Pasobra awoki tur hende ta papia, sindikato papia, e parlamento papia. Gremionan komersial ta demandá Hulanda den landspakket ta bisa fleksibilisá bo merkado laboral pasobra bo tin nan ta papia di dies bo puntra ami ami ta hasta kere mas ku diesinko mil hende na Aruba ku no tin un status legal pero nan ta aki pero nan ta aki nan ta trahando i nos mester buska un 5000 mas anto nos tin ku regla asuntunan aki lihé paso Bayendo na bo tocayo Nel Oduber, gobierno no ta hañando su fair share. E palabra cu Nel ta usa na Ponton allá. Fair share. Na Nayostraat. E no ta haña su fair share. Anto yori, pa gobierno por haña su fair share, tur hende mester inscribi, no solamente na Dimas haña permiso, pero vooral na nos amiga Luann Gomez Pieters. Awe tin tres diploma, no ke men, e ta, el a bira experto den cobra hende. Ya caba e tabata cobra bo. Awo e ta bin cobra bo cu tres diploma. Di raton el a bira djaka den belasting. Awo e ta completo. Ke men, Luwen no ta worry cu bo ta legal of no. E ta bisa bo, pasa ki banda, anto paga belasting pa e trahadornan. Mescos mi amigo Edwin Jacobs, e ta bay gym fe cuatro ora di marduga, pasobra bo wak e ta tur corpulento awo. Ma bieu e bira mayon e ke mustra. Six pack. Si, si, six pack completo. Awel, Edwin Jacobs tambe ta para den su, den su dry fit shirt. Trece placa p'e, pa SVB y pa AZV. Men Dem ta cobra tur dos p'e. Dem, Dem ta cobra di, Dem ta di co- dje y ta cobra di Ah, Y e ta cobra pa Edwin tambe. Ke men, placa mester. Y, y den e caso aki, no ta hende nobo cu di cu bin. Hende cu tey caba. Y manera cu E meneer aki a señala mente speed toevallig ayer a un llamada ma un llamada y esaki tambe tin bia ta bal la pena pa nos trece padilanti. Bo tin un problema di ilegalidad, bo tin un problema di hopi bia hende cu ta bin di Venezuela y sin ke menciona un nacionalidad specifico, pero hopi bia paisnan latino ta custuma cu un sistema di Padrino, Ay, kolaborame, hasi koki pa mi, hasi un fabor, regl'é pa mi. Kasi nan ta bisa bo, laga mi regl'é bou man. Na Aruba, bo no por hasi e kosi pasobra bo ta bai será. Mira, tin hende será ainda, ke men bo tin pa regla bo konan nèchi. Pero tin tambe rubiano, tin tambe komersiante, hendenan ta pretendé di ta hende masha drechi, ta abusá di hende tambe. Anto esei ta esei esei no mag. Bo ta tuma hende, anto bo tin ku lei ta bisa di Dimas, bo ke tuma un inwonende dienstbode, un señora pa traha den bo kas, bo mester tin un kamber p'e, e mester tin su mesun baño, Privá. privá, i e mester tin un porta di entrada of salida privá. Si bo no tine, bo no por tin inwonende dienstbode. Punt. Kla. Kla. Anto, nan ta bin ku e hendenan aki, laga nan drumi riba sofa. E ta bisa, sa, nuebe shen florin, loke ku ta poni riba website di Dimas, nuebe shen piko, esei ta loke gobièrnu ta bisa mi tin ku paga bo. Anto bo tin ku traha bintikuater ora pa dia. No ta bèrdat. No ta bèrdat. Inwonende dienstbode tambe ta traha ocho ora. Loke si bo por hasi ta, bisa bo sa, mi ke bo traha kuater ora mainta, mi ke bo traha kuater ora tardi. Asina, esei si bo por hasi. Uno. Nan ta bisa persona aki, dia ku bo ta liber, bo no mag sende airco den kamber. Pasobra bo ta liber, bo no traha. E dia bo ta liber, bo no mag kome. Bo no mag kohe nada di kome. E lei ta bisa si bo pone inwoner di dienstbode, abo tin ku kri'é. P'esei ta gana nuebe shen florin. Si no tin ku gana mil nuebe shen, mi sa kiko e salario minimo ta. Pero si biba den bo kas, komo ku e no ta paga kas, e no ta paga airco, e no ta paga kuminda, i ku kuminda mi ke men bo tin ku duna e tur kos. Tur su konan personal tambe bo tin ku dun'é. Anto tin hende, komersiantenan rubiano, ta abusá di hende. A despues kita nan, keda sin paga nan. Nan tin ku traha Pasku, Aña Nobo, di fiesta, nan ta paga nan dòbel. Mi ke men di mi e salario ta nuebe shen florin. Pero bo trata nan, bo trata nan nèchi? Nan ta trata bo nèchi, nan ta trata, i nan ta kuida bo yunan bon. Ta pa bo yunan bo a bin kuné, ta pa kuida bo yunan. Pero bo ke trata nan malo, trata nan manera bestia. Manera ta katibu nan ta. Anto e e Señor ta bisa nan, mi ta mi ta kita bo, anto mi ta bai buska hende nobo ku no konosé e leinan. Pasobra asina boso bin, boso konosé e leinan rubiano, boso a bira fresko. Fresko no, tur hende tin derecho. Pasobra meskos ku abo tin derecho, bo tin obligashon tambe. Pasobra nan ku ta bin bin Aruba bin traha, nan tin mama ku yu, ku wela, ku no se ke kuando famia na Colombia òf na Venezuela ku nan tin ku manda sèn tur luna pa nan. Bon, bo abusá di hende. Pero tin hende abusador tambe na Aruba. Anto esei ta bale la pena pa ora Dimas hasi su cambionan por fin, pasobra minister Glenbry Croes bo tin cu hasi cambio, bo no por keda warda mas. Anto e ora pa bin un formula, un forma cu e peticionario estranhero mester tin un number cu e por yama y keha tambe. Pasobra tin hendenan local ta abusa di nan. No solamente den den inwonerdienstbode, den construccion tambe. Den construccion tambe. Nan ta trata hendenan aki koe misa cuanto hende hinca nan den container woning laga nan biba riba otro drumi manera chines nan ta no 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 mester tin control p'esei mi ta lamenta cu no tin control di Warnos Costa mas Warnos Costa ta gewoon morto morto morto. Pasobra gobierno no ke controla. O si bo no ke controla ilegalidad, bo tin pa controla si e leynan laboral e ori y si e hendenan ke ta worde bon trata. Pasobra ta bon bera nos a tin, nos tin proyecto, bo ta mira Centrillo ta trahando, bo ta mira Iberostar, bo ta mira Secret San Nicolas. Unda tur e trahadornan ke ta bibando? Bai check na gobierno. Den container na mane dies homber den un den un solo container. Bai check. Anto esey tampoco no por. Dikon? Paso E persona, e kontratista ta evadí plaka ku tin ku bin pa gobièrnu dor di no paga, no inskribí hende aki. Ki ora ku SVB bai e proyektonan hotelero, but pisá ta kai. I ta un òf dos kompania kontratista grandi tin ku ta echando e baina aki. I algun kontratista chikitu, di kual nan doñonan hopi di nan ta stranhero. Nan ta bisa nan mi konosé lei, anto bo no por habi negoshi na Aruba. Pasobra bo tin ku kumpli ku SVB, ku AZV, ku DEMP i bo tin ku trata e trahadornan manera hende. Paga nan salario segun leinan rubiano, no segun leinan di nan pais di unda nan ta bin. Esei tambe tin. Pero esei ta pa e parti aki. Pero mientras tanto ku Pedro ta splika un tiki riba e sierto abusonan laboral ku ta tuma lugar i esei a bin a base di loke nos a papia un rato pasá di e dos personanan aki Ku un di nan ta konta i splika outoridat e loke a pasa ku nan òf loke e abuso òf kosnan ku nan ta kometé ku nan dor di paga nan poko, paga nan ménos etsetera. Anto nos a logra haya informashon ki nan na e momentonan aki ku ya kaba tur dos, tur dos ta na wak nos kosta. Ah, nan no ta, nan no ta permiso. Tur dos ta ilegal. Es, I nan tin nuebe luna. Hostu, sí. Ke men hasta nan ta bisa ku si nan mag di traha ku nan no tin problema i nan tin derecho ku si nan mag di traha. Ke men esei ta loke nan ta nan ta esei ta nan ekspreshon ku nan ta kere ku dor ku nan ta aki nan tin derecho di traha. Kon bo laga bo tin derecho di traha bo mester traha pasobra nan no ta bai kria bo. Amigo también tienen derecho de pagar impuestos. Ke men e ora ei nan a manka bo bo ta komprende ku. Pa motibu di un boto ku a treni di Venezuela ku droga i ilegalnan. Wrong place, Mardugá wrong time. Diesunor, of dies kuarto pa diesun di mainta, Na mancabo. bosonan tabata mene jog den e área. Ma ta kon hende por jog na slof? Amo, paso, ma bo na jog, no? Bo na kore. Ta primo di Alara nan ta, dominicano nan ta, nan ta jog ku slof. No. Na, ma, a, e kota ku famia, na famia di, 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 di kon nan ta, famia Marco, paso, nan ta, Peruano. Peruano ta. Pero nan tabata jog, paso mi a mira nan i mi ta Kore. traha patruya. Anto un otro unidat a bisa nan, Ey, lora bek bin tira un bista un rato ariba e dos gainan aki i nan wak si nan tin djaber ku e kopa. So, dor ku nan ta na slof, ku short, etcetera. Nan komportashon tabata sospechoso. E ta manera mustra den direkshon di e grupo ku a yega den bot, pero ora nan bai chèk a resultá ku no ta asina. Pero si nan ta ilegal, nuebe luna kaba trahando, nan ta nuebe luna trahando na Aruba, e banda mes segun mi, segun mi nan ta trahando e bandanan. Anto nan number hunga awe, ke men na para nan, ya, mala suerte hermano. I lastimamente awoki bos ta bai wordo manda bek pa Peru. Spera ku nan Ku haya bos sa tin plaka. ken a duna nan e trabou i ken a abusá di nan tambe na momento Juist. ku nan tabata trahando. Esei no ta bon, bo no por abusá di hendenan pasobra nan ta indokumentá, bosan ta trapa riba nan Pasobra i. esei ta un liña masha kòrtiku i fini, Speed, pasobra un dado momento e leinan nobo hulandes ta bisa ku si willens en wetens bo ta trata un hende malo, pag'é malo, no lag'é di kome, no no dun'é kaminda drechi pa biba i alohamiento i bo ta hasié Ke tin ku traha pa bo, e ta bira mensenhandel. Anto bo ta bai tin problema. Anto e hopi biaha e komersiantenan no ta mira e koi i ta p'esei mi ke i mi ke alerta boso tur, awor Speed ta menshona nòmber di un unidat segun mi ta UMM, e yama Unit Mensenhandel Mensensmokkel. Ta polisnan ku ta traha spesialmente riba e asuntu aki. Riba hende muhé ku nan ta bisa trese nan Aruba, bisa nan bo ta bin Aruba pa traha na kas di hende, ora nan yega Aruba bisa no, den prostitushon bo tin ku bai, òf bo tin ku hasi tal kos, òf nan ta duna nan un otro trabou ku nan a primintí nan na nan pais, gaña nan, kita nan pasport, tin bia dal nan, tambe tin, maltratá nan, anto e unidat aki ta investigá i tin hende bai será. Aruba y gana hasta premio pe cu haña reconocimento di señora Hillary Clinton den pasado ke men pa e forma con Aruba a reacciona contra mensenhandel y mensensmokkel ke men atrobe e e e e e mester bay suave pa evita baina. Mientras tanto shownan den ora di marduga tambe tabata mas o menos dos or di marduga pasa prome cu tres or Guy Cora a canta na Papilon. E ta banda di Fetty Estrella bai zuid, kita bai ariba. Papilon 23F. E nan ta caminda ka tene informacion cu tin un cas na candela. Unidadnan bomberil a yega rapidamente na e sitio y a topa cu un situacion cu vlamnan grandi tabata azota e cas aki y a laga e cas of practicamente un gran parti dje cas totalmente kimá. E motibu dje kandela no ta muchu kla ainda, ta wòrdu investigá. Un parti grandi a a sufri hopi hopi daño. Bo ta mira ke bo ta mira ne e desaster ke a keda atras ke tabata un kandela hopi hopi grandi. Tabata un kandela hopi rabiá, un vlamnan grandi, kon e kas a kima, kon e porta a kima. Ke men, pero e mas importante ta ku no ta tin víktima den e kaso aki. Ta tin hendenan ku a pèrdè nan propiedat. Bo mira claramente cu un parti grandi dje cas a bay, pero no ta tin ningun hende herida. No sa si e cas ta sigura? Esey nos no sa. Hopi daño di huma, daño di awa, un parti grandi a bay, pero tin un parti cu keda tambe bon. Pero naturalmente awor aki nan tin cu bay traha mesora ariba loke ta a keda malo pa activa y pone cas hacié bibabel bek. Y esaki ta sosode na altura di Papilon. Pues informacionnan cu a tuma lugar, nos a, mi coleganan a topa cu e doñonan dje cas. Ya, situacion fastioso. Hopi lamentabel. Hopi lamentabel. Mi ta spera cu nan por haya yudansa, of si nan mes tin seguro. Seguro. Pa. Ta hopi importante mi rumannan, e ta kosta un tiki sen, bo no ta mira su balor mesora y. Mata riba palo, spera nunka bo no mira su balor, pero ta importante mi ruman pa bo tin bo kas sigurá. Bo mester paga e seguro ei pa bo tin bo kas, bo propiedat. Kòrda bon, bo kas ta bo invershon, pa hopi hende pa nos, ta e invershon di mas grandi ku bo ta hasi den bo bida. Bo tin ku kuid'é mi ruman. Kua kua kuantu kas ta kima ultimamente, hendenan ta keda plan barí pasobra hende por yuda bo, pero nunka bo no ta bai rekuperá bo kas bèk. Ta importante pa bo tin bo kas sigurá. Esei ta e situashon, esakinan bo ta mira e daño ku a keda atras na Papilon 23 F, unda ku un kas a bai pèrdí hopi daño di material despues di un kandela feros ku tabata tin den ora di mardugá. Un di nos amigunan di kuerpo di bombero a presentá i topa ku un situashon ku lenganan di kandela masha grandi mes, kual nan a bringa i tambe zòrg tòg pa un parti di kas tambe wòrdu salbá. Esaki ta e situashon. Shornan, e nos kolega Marco Espinosa de Cangaguala ta for di Hulanda, dikon pasobra nos tin algun informashon, bo sa ku e wikènt aki, a wikènt aki no, sorry, e promé siman di, promé siman di ougùstùs, promé siman di ougùstùs, den aki, promé siman di ougùstùs un grupo di doshent i piko Studiante. 250 o 270 studiante. Maar jullie bij de Bersalen? No. Riba su mes. Sí, riba su mes. Ke men, apart ku tin un grupo di Bersalen erbij, tin un grupo, tin hende ta bai riba nan mes. Tin mayornan ku ta zorg pa nan yunan bai riba nan mes, bai buska nan futuro. Um, Ton idea, mi bisa esaki tambe, Speed, por ta bon idea pa pa hendenan abo ku ta bo ta na estado of abo ku a kabi bira tata. E mi bai bisa kua kompania pasobra ta propaganda mi ta hasi pero tin hopi kompania di seguro ta ofresé bo un ko di segun mi ta shen forin nos ta paga pa luna òf ta shen sinkuenta pa luna un ko un ko simboliko pero mi a kumins'é for dia mi yu nase anto bo ta keda pag'é tur luna anto e ta yama un levenspaar ke men e ta un levensverzekering pa bo yu i alabes spaar anto ora e hasi diesocho aña. El a build up un suma, bo ta bisa mi yu, bai studia. Anto ta un kos pa boso pensa, pasobra mi bisa boso un kos. E kuent di studiamentu aki, ayer anochi mi ta papia ku mi kolega Brian Coleman, ku ta ku ta bai by the way entre e bersalenan, pero e kos di studiamentu aki ta birando karo. I e sèn ku bo ta haña di Aruba i e sèn ku bo ta haña di Hulanda di duo, Segun mi, mi ke bisa muchu duru, pero segun mi no ta yega. I si e yega me, e ta yega mane onderstand. Bo tin ku bai biba hopi, hopi pendiente di bo budget, etcetera. Pero na Hulanda ta un pais karo mi ruman. Anos ku no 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 sin no sin forma, ami ta yega hopi karo. Kada bia mi bai mi ta keda asombrá. Bo tambe ka biba hopi. Increíble. No, Hulanda ta karo, brother. Karo. Karo ke men abo ku ta bai manda bo mi ta duna bo un konseho kuminsá fe yòn fe baby si bo por kuminsá fe dia nan nase mi tin shete luna ta pleitando ku mi kuña Angelique pasobra ainda enser esun di dje pa su dos yunan anto mi ta spera mi ta wara ki diesocho aña ora mi bai studia bo tin kuminsá awo klaro wak mi me mand'é el a yega tambe bo tin pa hasié pasobra Anto esei ta Aruba ruman, na Merka ta pió. Ke men estudio no ta un koma ne tempo ya e bo ta manda bo yu bai studia plaka ta no. Si no e muchanan aki tin ku bai hasi un otro trabou na Hulanda. Nan tin ku traha banda di nan studio pa nan por make ends meet i tin biaha, depende ken, pero tin biaha e trahamentu extra ei ta pone nan stroba nan den nan les. Pasobra nan tin ku òf traha òf studia. Anto. Apart ku bo tin ku bai les, bo tin ku sigui despues, bo tin ku sali, bo tin ku studia pa bo examen tur e kos. Ke mente un kopa pa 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 pensa riba dje, anto hasié. Paso un kos chikito ta, e no ta e no ta e no ta un kopa ku ta paga mil florin pa luna, ta un suma masha chikito, pero e ta bira importante mañan pa ora bo yu tin bai studia pa bo sera un kope pasobra ora nan yega no mi bisa boso cosa awor ta prome bia mi ta make mei masha bunito ah e yu a haña apartamento ruman apartamento mi sin flur nan bo un ko kal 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 sin behang sin nada abo tin pa buska tur ko bo tin ke men bo tin un suma pa gasta. Ora ku a la tabata na Hulanda, el a studia hopi aña na Hulanda, no? Anto ori e tambe e situashon ei fastioso, pero ta ko ku bo mester tin un manera un budget pa bo por handle e koi. Aruba ta nabo segun mi diesinku mil florin mi ke sa DPS pa bo pa bo instap, pa bo drenta. Dus pa bo muebla bo kas, bo tin pa buska bo laptop, Inrichting. inrichting, buska bo kona, bo kama, kashi. Pasobra bo ta haña e kamer bèrdat, pero bo ta haña e clean, clean. I bo por kompartí flat tambe, bo por kompartí flat. Pasobra tempu ya Alá ku Jonathan Lake a kompartí flat. Nan dos, kada un nan kamer si, no? Nan a kompartí tempu ku nan ta studia na Hulanda, kaminda bo por hasi esei tambe. Bo ta hür un lugá, tin dos kamber, un baño si. Un kushina. Awor ta e problema ku Jocelyn Cruz ta bisa, aparentemente no tur hende a haya kamber ainda. Roman, mitá di e hendenan no a haya kamber. I esei ta un problema. Na Amsterdam nan a logra, pero tin stad ku nan no a logra. Awe bo firma e kamber pa mi, awe mainta. Mi yu ta bai, mi sa kiko di augustus, begin augustus, awe mainta. Anto nan ta nabe un aña. Anto mi di ku e gai, pero meneer, e mi yu ta bai pa kuater aña. E di, pero laga nos kuminsá kinan no. Anto segun e kos bai bon, anto e aña yega, anto nos ta verlèng e. Pero mi a puntra, i ta segun mi Jocelyn Cruz ta menshoná esei tambe, e ta un problema. Bo no ta haña kamber mas manera pa kuater aña. No, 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 no. E leinan na Hulanda tambe kambia. Di kuent di huurmento di apartament ku ku studentenkamer, studentenflat, etcetera, ku e ta bai pida na pida. Mochi, mochi, mochi. Ke men i i ta den nòmber di Dios ku ta bai. Wou bo komportá bo mes nèchi paso esei tambe ta un konseho na mayornan, papia ku boso yunan, si bo ta bai Hulanda pa studia, kabes pa studiamentu. Si ta bai pa tira paranda, bin ku otro mucha bin drumi den kamber, hasi fiesta, humamento di marihuana, nan no ta renobá bo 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 ko. Pasobra einan di biaha bisiña ta bai keha. I nan ta keha pa tur kos. Nan ta keha, hulandes ta keha pa tur kos. Pon muzik duru mardugá, bisiñanan ta gang gang riba bo, manda e e e e Keho? e keho den pa e e e doño di e lugá, Gemeente, mi sa ki. etcetera. Anto ora yega ora di renobá, pasobra p'esei nan ta mará bo na un aña. Pa wak kon e gedrag tambe ta. E gedrag di pagamento wak pa tur luna bo paga bo apartament sagradamente, anto wak pa bo komportá bo mes na drechi, paso si no bo ta bai keda riba kaya. Por ta ata bo ke skol, pero bo ni kaminda di keda. A bo tin bai keda mas leu, anto di tur dia bo tin un dolor di kabes ku bo tin ku subi trein, subi tram, subi kiko pa bo yega bo skol. Kon bo por pensa riba dje? Pero mientras tanto, check bo Messenger, check bo WhatsApp, nada mas nunca pabi. Nos colega Mark Espinosa di Cangaguara ta bibo y directo aya for di Hulanda, net patras di torentje na Den Haag. Prome cu biento bay cu bo, Marco, pasobra tin un mal tempo. Mal tempo, nan a bati un alarma, un mal tempo aya na Hulanda. Laga nos scucha Marco con cos ta cune. Un feliz, feliz merdia, Marco! Speed Patrick korekto na Hulanda aki pues tin un kantidat di studiantenan ku ta bai ta yegando otro luna pa sigui ku nan estudio superior. Nos a kombersá ku direktor di gabinete di Gevolmachtige Minister aki na Den Haag, esta Joseline Cruz ku ta konta nos mas di kiko tur e retonan ku e studiantenan por surpasá aki na Hulanda komo tambe mira kon por akomodá tur e retonan aki. Nos tin 275 Rubiano studiante ta biniendo, nan ta bay yega entre 4, 5 y 6 di augustus, ta eynan mes hopi cerca. Nos ta full prepara pa nan, nos tin ocho mentor, e mentorennan aki a hiba un conversacion cu cada un di e studiantenan aki caba, ke men nos sa unda nan ta bay studia, nos sa unda nan ta bay biba, nos a prepara caba, danki Dios nan por a haya nan BSN number di Aruba caba. Kasi tur studiante tin un BSN nummer kaba, nan tin un DGD nummer tambe. Ku esei tur e mentornan a hasi afsprak kaba ku gemeente na unda e studiantenan aki ta bai registrá pa asina nan por bini na remarke pa nan seguro, pa nan por haya nan kas, etsetera. Un di e problemanan di mas grandi ku nos ta enkontrando manera bo sa ta huisvesting, kas. Mas o menos 50% di tur e grupo di studiante ku ta biniendo no tin un kas ainda. Nos ta trahando duro ku e skolnan, ku real estate company, ku duo pa sigurá kambernan. Aunke ta e e tijdelijke woningnan ku ta pa un aña, pero at least nan tin un kaminda unda nan tin un adrès pa registrá, unda nan por biba pa un aña te ora ku nan haya algu vast. Riba e esaki e ta un problema asta pa Hulanda, ke men no ta nos studiantenan so no ta haya kamber, ke men nos ta purbando ainda di sera e gap pa mayoria di nos studiantenan tin un kamber pa ora nan yega, pero nos ta realisa ke esei no ta bai ta e kaso. Nos ta pidi tur studiante, si bo a wòrdu ofresí un kamber, tum'é. Pasobra nos ta hayando hopi reaccion di studiantenan cu ta nenga un kamber pasobra nan no ke comparti cu otro studiante, nan no a gusta e location. Si echt bo ke bin studia kinan, comprende cu huisvesting ta un problema grandi kinan. Ke men tuma bo kamber, ato una bes bo ta kinanan, nos ta yuda bo hunto cu bo mentor busca un otro kamber cu por ta ta bo so, cu ta un studio, cu bo tin mas tempo pa busk'el. Pero at least make sure pa bo no yega sin un kamber pasobra ora ta stroba bo pa bo studio tambe. Mas cu esey ta nos excited, nos ta trahando riba un survey tambe pa prome biaha cu asina e studiantenan yega nos ta bay tene un survey pa sa con nan a haya e ontvangst, con nan ta haya nos servicio, con nan ta haya ki actividadnan nan a organisa pa nos mes tin un mas indicacion ki nos por mehora, kico nos por drecha. Ke men p'e studiantenan nos ta excited pa ku bos ta biniendo. Hopi éxito den boso estudio. Nos mentornan ta kla pa risibí boso dia sinku, seis di augustus. I anything that you guys need, kòrda ku kabinet ta ei pa boso. Yama boso mentorenan i kalke pregunta ku boso tin, nos ta ei nanan. Anto mi no ke lubidá di bisa boso, vòlg e kurso di budgetering ku ta bai pin ta bai tin na Aruba otro siman. So nos ta tende di hopi studiante ku ta promé biaha nan tin ku deal ku nan plaka nan mes promé biaha. Anto kinan bo tin ku paga belasting, bo tin ku buska bo seguro, bo tin ku paga pa hür. Anto hopi di nan ta yega fin di luna anto bra plaka no a yega. Ke mene kurso aki ta un bon kurso, e ta wòrdu duná dor di CMB segun mi. I e segun mi ta bai ta na Hyatt si mi no ta herá dia diestres di yüli pa Franklin Seute. E ta un bon kurso ku nos ta rekomendá e studiantenan pa vòlge i kalke coaching sessie ku bo por hasi tambe hasi uso di djele pasobra e ta un overgang hopi grandi di biba na Aruba i bin biba na Hulanda. Pa sierto studiantenan e ta un culture shock pa e kultura ta hopi diferente, manera di pensa, manera di biba tambe ta hopi diferente. Hulanda tin tekort aan huisvesting sec. Bijvoorbeeld Utrecht, mi por bisa bo ku no tin kamer. Ke mi nos a informá tur nos studiantenan kaba, no tin kamer na Utrecht. Nos a papia ku Utrecht, nan ta e nota ku nos no kier yuda bo, e ku ta nos tin un tekort na sinku na kasi 5000 huisvesting pa nos mesun hendenan. Ke men gewoon no tin kamer. Nos tin un wachtlijst di sinku aña. Ke men si bo sa ku bo ta biniendo Utrecht, bo sa ku bo lo mester bai biba den surrounding. Amsterdam, danki Dios nos a keda kla. Nos tin kamber pa tur nos studiantenan na Amsterdam, te di sobra. Ke men un par di studiantenan di Utrecht nos ta bai pone nan na Amsterdam. Pero kòrda e ora bo no ta bai biba na e lugá nan bo ta studia. Den Haag nos ta kasi kla. Rotterdam, por lo general. Eindhoven tambe ta un problema. Eindhoven, Groningen. Mayoria di nos studiantenan ta bin den regio Rotterdam, Leiden, Den Haag, Delft. I einan, danki Dios, por lo general e skolnan mes ta yuda nos, pero pafó ta bira un tiki mas difísil. Lòs di lokual ta e retonan ku e studiantenan tin ku bai enfrentá pronto aki ora ku nan yega Hulanda. Joselyn Cruz ta konta tambe di su eksperensia, pues e tin tambe algun tempu kaba den e funshon i nos a puntr'é kiko ta premirá mas den futuro di su karera komo polítiko. Awor kon a bai ku e switch di Washington pa pa Aruba Huis komo direktor? Un switch hopi grandi. Na Washington mi ta bisa mi departamento ta ta konsistí di dos hende, pero mi embahada ta ta konsistí di 180. Einan e ta ta mas un diplomatieke functie ku ta e funshon ku awor aki gevolmachtigde minister ta ehersé kinan. Ke men nos ta ta mas bezig riba foreign policies, Venezuela, pre-clearance, negoshá pre-clearance, tratadonan. Un kos ku a keda meskos ta e parti di onderwijs. Mi ta ta hasi hopi buska skolnan, partner ku e skolnan pa nos studiantenan por haya in-state tuition. Mi ta hasiendo esaki nan partner ku skolnan tambe pa wak si nan por yuda nos studiantenan ku extra kurso di hulandes. Ken mester ayudo tòg ku e kambio mas tempu pa nan traha nan eksamennan. P'e nos tin hopi partnership ku skol. Un kambio hopi grandi di Washington pa Hulanda tambe. E weer kinan ta mas grijs, ta yobe mas hopi. Mi ta haya falta, pero mi mester bisa ku e trabou kinan ta mas challenging of ta diferente. Mi team kinan ta un team great, mi tin diesinku o dieseis hende ku mi ta traha kuné. Kada un di nan spesialisá den nan tereno ku hopi aña ekspertisio ku mi por konta riba dje. Hopi cambio, nos ta haciendo hopi cambio den kabinet, nos ta proactief, nos ta birando mas un embahada, echt nos ta haciendo otro tareanan naast Rijksministerraad, EU y y studiantenan. Hopi enquete, buscando hopi informacion, nos ta lantando un studentenvereniging pa nos scucha nan tambe. Hopi eigen training, nos ta dunando hopi oportunidad pa opleiding internamente. Positief, hopi trabou, excited y custumando. Un dia lo bo bolbe Aruba si? Si, mi contract awor aki ta pa cinco aña, dus sowieso aki cinco aña mi lo ta bayendo bek, tenzij cu tin un posibilidad pa verlenging, pero si, eventualmente mi lo bay bek Aruba y mi lo wak ki otro challenge tin pa mi ora mi bay bek. Sweet Patrick aki na Hulanda solo a sali mas trempan merdia, mainta tabata tin un cantidad di hende riba caya disfrutando pasobra awe temperatura yega te banda di 26 graden Celsius y esey pues sigur a pone cu e Hulandesnan a disfruta di un mainta un merdia basta caluroso aki. Mi mira hasta sangura hende ta bende raspao den caya y pues asina aki tambe hendenan a disfruta pero pendiente tur hende pendiente di un situacion di mal tempo cu aki rato den apenas algun ora Ta premira cu lo yega e costa zuidwest di Hulanda y pues tur hende ta pendiente di e mal tempo aki. Afspraaknan a cancela, hendenan ta pendiente. Tur hende a sali disfruta di e solo pasobra nan sa cu ta pa un ora, a par di ora nan ta disfrute pasobra despues di esey ta hagel, ta awacero torencial ta ora premira cu hasta tambe lamper cu strena y entre otro tambe ta premira cu por tin algun situacion di inundacion den algun caminda pues. Ya caba e servicio meteorologico aki na Hulanda, KNMI, a pone diferente alertanan den henter Hulanda practicamente pa locual ta e tormentanan electrico y asina aki tambe ta pendiente tur hende pa mira kico ta bay ta e mal tempo di algun ora aparentemente. Un careda di ocho or pa dies or di anochi ta premira e parti mas fuerte lo dal den e parti di e Randstad. Pues tur hende ta pendiente pa asina aki mira con e situacion di tempo lo desaroya. Pero pa awoki tur hende ta disfrutando di e solo y sigur esey ta pone hopi hende contento. Pero Speed Patrick, mañan nos tin mas aki for di Hulanda. Oh, mi sa cua solo bo ta papia di dje, Marco, pero. E trempan, mas trempan, mas trempan. So, awoki, Marco, e mi ta kere KN, KNMI di Hulanda a faya, nan a yama Aruba y nan a papia ke meteoroloog di Aruba ku ta hopi miho ku esun di Hulanda. Paso awe e no, e lugar ta sera awe. Awe djamas. E tin espacio liber pa Awe ta traha. atende ku Hulanda. Aki ta imagennan bo ta mirando n'e momentonan aki di e situacion di mal tempo ku tin na Hulanda, awacero, hopi awacero na Hulanda, strena ku lamper, Kòrda bon Marco, e ta strena ku lamper, no lamper ku strena. I e ta basta basta ta nan di ku mi basha ta bashando, dus e ta un situashon ku nos nan no ta konosé tur ora tipo di awasero pisa asina ku strena ku lamper, pero awe tin ei bo ta mira riba e imagennan aki tambe for di trempan KNMI a alertá e pueblo hulandes ku por spera basta awasero Kompañá pa strena ku lamper. Koto Marco, Marco ta wak a base di loke ta skucha. Ke men, promé bo ta mira e lamper, despues bo ta skucha e strena. Bo ta skucha e strena. Pero eigenlijk ta dor di e strena ta leu, e lamper ta yega promé. Promé. E sonido ta bin su tras. Bo komprendé? Ke men. Esaki tambe bo por mira unda nan ta expect Ta tur kaminda. strena ku lamper, pero ta tur kaminda mes. Ta tur kaminda, ruman. Ta tur kaminda mes tin e awasero kompañá pa strena ku lamper awe na Hulanda completo, no ta ni un stad, e ta completo, completo, completo. Entonces decía, tur nos oyentenan, nos seguidornan, televidentenan, esnan na Hulanda, um, cuida curpa mi rumannan, be safe, keda paden, no bay haci coi plega. Tempo ya, bo ta acorda Albert Dieventhaler tin un propaganda na Radio Carina bisa, no haci cos di wise guy. Bay mishi cu coriente, bo ta acorda propaganda di Elmar. No haci cos di wise guy. Awel, ori abo tampoco, no bay haci cos Mi mama lo bisa, no bai hasi koi plega, pa bai sali riba kaya ke koni paso tin mal tempo i pa bo no haña bo den baina einan. Mientras tanto shownan mañan gasolin ta baha i se kuminda kambia paso e tabata di baha na robes Pascal. Na kambia? Fuentenan ta bisa mi ku e gasolin mester a baha loke diesel mester a baha anto gasolin diesel lo subi loke gasolin Awe baha. Ke men e ta net robes. Pero awor a bira bisa si nan a cambi'é. Mi ta kere pa e e pueblo no reacciona rabia ante ora nan Pero si ori a switch'é. E ori diesel a subi. Diesel a subi, gasolin a baha. Ah, si, te. Ke men gasolin awe ta baha ku 6 cent, e ta bira 251.6 cent pa liter, anto diesel ta subi ku 8 cent, of 0.8 cent, sorry, 0.8 cent, korekshon, anto e ta bira 218.5 cent pa liter, mientras ku Kerosene ta subi ku 1.3 cent pa liter i e ta bira net, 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 komo por arte de magia ta bira 2.0. Dos florin pa un liter di kerosene. Ta ken ta usa kerosene ainda, Smith? Pa kiko? No, gasolin, no, nan ta usa jet fuel. Bueno, bo busca lampi kerosene anto, mo di hasi aki. Awendia di lampi kerosene ma, awendia ta kota ku led light ka koni ku bateria ke koi. Tempo ya ku kerosene. Kerosene como laga. Para di flambeu. Sí. Kerosene. Tu ta kima otro ku kerosene caliente. Awor bo sa ku gasolin ta baha ku 6 cent. Ke men ta un bon noticia. Minister Geoffrey Wever, masha danki. Nos tin ku bis'é, pasobra ora e subi, nos ta pone bo portret tambe bisa ku ta aba subié, anke ku no ta aba subié, pero asina politik na Aruba a gaña e pueblo tur e tempu, pasobra ta awe. Asina mep tabata grita tur tempu, Xiomara ta grita manera un ueueueu. Evelyn Wever Croes tambe, ta bo, aki mishi gasolin subi, Rònt mundu ta baha, na Aruba ta subi. Mane koko ta e gobièrnu a subié, no! Señora Maria Pita, director di Economische Zaken, nan e den un departamento ku tin un formula riba Plats. A base di e plataforma Plats, ku nan ta midi tur dia e prijs di combustible ku ta subi baha, nan ta nan tin un formula pa yega na un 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 suma ku nan ta bisa ok pa e siguiente luna gasolin ta bai te e suma aki. Anto bo sa kiko mas tristu? Na Aruba ta gasolin ku diesel. Na Kòrsou ta gasolin, diesel, awa i koriente. I gas. I gas. Tur ta bai, tur ta subi baha. Asina nan ta kalkul'é. I segun mi Kòrsou tin mas gasolin ku nos tambe. Segun mi nan tin regular i super òf ta anyway. Nos tin un solo gasolin, pero nan tin un vershon segun mi mas barato. Oh, mi no sa. Un mas barato ku otro. Un mas barato. Di Merka. Si, si, si. Oké. Tempo ya, awor no mas. Tempo ya ora ku bo bai na Shell, bo ta mira ku e kiniki ta lora den e ko. Ah, bo ta kore ku ei? Ami ta gai yong mi ta brother, bo ta gai bieu No, dje yong bo no ta asi. Den gai Awe, yong yong. awe mi bai kumpra, mi bai kumpra vitamina serka mi brother, nos hendenan kinan na Giannis. Alex Cruz. Alex Cruz. Edson Tromp ta ei? Ma topa ku e store manager einan e momento ei. Ku ta Edson Tromp. Edson Tromp. Net sali hom. E homber e di ku mi, pa kon ma topa Ivo su mama ku su ruman muher otro banda. E di ku ruman muher stop di molestia bo mama, bo mama ta grandi kaba. Pa bis'é, i raiga ku Mena. Despues ken mi ta topa den porta? Edson. Store manager Edson Tromp Ontvangstcomité. Registration Center. Ma tu pay nan. Ma bisa kora manda plaka pa yiu na Hulanda, no? E dia mesmo este. Anto, me digo ne, bo dia vitamina, mucha vitamina normal, paso bo mes sama, kunsa gym back, anto mi mes kunsa dali ja woka, mi mes lai kuru bira swak. Paso di para pa gym, so ala ke me en bes bo baha peso, ba baha bo stem. Bo stem a bai. Esei ma bai kune Hulanda, ya malo kaba. Anto, E di ku mi kon plaka, kiko bo ke? Esun di senior o bo ke esun di ko? Mi sa, mi ta eksperto. Eksperto na eso. Eksperto den Tempo vitamina. bai Hulanda lo studia E di spesialmente ku mi pa amo, mi di ku vitamina. name esun ei, name esun, name esun di senior. No, esun di sin, esun di senior ta pa 50 bai ariba. Mi di ku ta bon, name esei, pasobra mi ta net net yega un 50. Ke men name, name esei me, ruman. E ora mi a dal ke men, awor mi tin vitamina ku mi bebe i tur dia ku Ora mi come, pasobra nan bisa e ta pone ku bo tin ku dale ora bo come. Ora bo come. Ora bo cuminda. Pero anyhow. Pero tor ku awe merdia a lata i bonosia. A ti bonosia e lata di berdura. Anto e nan bo tin. Stobá ku poko berdura. Juist. Ala, kon nos ta? Kon yama e bonchi? Karaota negra. Karaota negra. Kon yama e bonchi dominikano e? Si. Habichuela. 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 Bon, bon, bon mes. Pero anyhow, kon tal ke esei a pasa, no tin ora ei, pero laga nos sigui un rato. Pasobra tin un aksidente a sosodé un rato pasá na altura di Moko. Sí. Krusada fastioso. Tempo ayá e tabata tin hopi mas aksidentenan si. Awor ki danki Dios no tantu, pero awe e no a skapa. Mi no sa di unda nan a sali, si e ta bini di banda di Moko 30 bin abou, òf ta bini di dam di Moko bai ariba, òf di Katiri. Un di nan no a duna preferensia. I mira kiko Un di pasa nan ta aki. tin hopi purá. Bon, e ta tin, e ta, el a sali dilanti e otro. Dos, un, un Hyundai, e autonan aki Den, den pasado tabata masha popular un Hyundai Getz. Correcto. Na sla banda banda aquí, delante y para atrás. Y y tambe un Kia Rio tambe cuater porta ta e dos autonan. Hopi sla, hopi daño material riba e autonan y mi no sa si ta tin hende herida si pero y nan bo bay un bista completo di e accidente y cu a tuma lugar aya na Moco. Esaki ta un dje informacionnan cu nos tin pa bo. Tambe prome cu nos sigui pasobra nos tin tambe ki rato Misha, prome cu nos bay na e parti cayente cayente nos tin tambe djis aki rato Misha ta papia riba e ombudsman. Leo Geerman a logra convence Misha papia riba esaki y aki rato nos ta bay tene tambe. Prome cu esey mi kier a bisa bo si cu si bo ke mehora bo circulacion di sanger, funcion inmunologico, metabolismo y reduci dolor di musculo y inflamacion, awel bo por tin e experiencia unico aki den bo cas mes. Ok, cu Sub-Zero su first edition cold plunge e ta beginner friendly, bo por set up bo mes y enjoy di biaha. Atey pa bo e ta algo nobo, Sub-Zero cold plunge Asina ta pa bo mehorá bo sirkulashon di sanger, fushon inmunológiko, metabolismo i redusí dor di múskulo, dolor di múskulo i inflamashon. Ke men bo por tin eksperiensia úniko aki den bo kas mes ku Sub-Zero su First Edition Cold Plunge. E ta pa beginner friendly, e ta beginner friendly i bo por set up bo mes i enjoy di biaha. E ta kosta shen dòler. Shen dòler ku free delivery. Ke men e ta high quality and portable cold plunge with wide ranging benefits. I bo por yama pa bo haye, a tiki pa bo, na 564 6956. Mi ta ripiti e number. 564 6956 ta e number di telefon pa asina abo tambe haya di bo ku free delivery. E cold plunge e sub zero e ta shen dollar e ta kosta. Esei ta e prijs. Shornan tambe prome ku mi sigui mi kier akorda bo ariba loke ta Gloria. Si, Gloria ta kaminda bo bai mira pelikula. Den e sekshon di VIP òf e sekshon normal. Bo ta haya bo koi kome, bo ta sinti den, wak bo pelikula i pasa rato hopi dushi. Bo por bai tambe na PF Chang bai kome dushi, sabroso na PF Chang. Tambe bo por bai na Olive Garden. Kumindanan masha dushi mes, saladanan hopi sabroso. Bo bai na Starbucks for tren pan, buska bo koffie, bo te. Bo ta bai kumpra algo tambe na Let Us Eat, saludabel, i tambe na Ice Cream of Pizza Pizza. Sizzle tambe t'ei i kòrda riba Gloria Market pa bo kumpra kosnan di kalidat pa bo regalá o pa bo mes. Bai bishitá nan un ratu na Gloria, wega di futbòl tambe bo por mira den e salanan grandi ku pantaya grandi di Gloria. Smart System Security tin e alarma i e kamera di seguridat pa bo kas i pa bo negoshi. Nan tin awor aki un sistema medical, bo ta instalá un panel ku tin kamera den dje i asta tin remote ku bo ta kana kuné òf kolgá akinan òf na bo man ku si algu sosodé bo ta aktiv'é mesora. Tambe nan tin un smoke detector cual na momento cu algo pasa e ta activa e ala e camera tambe mesora y nan por monitore for di smart systems pa bo y e patruyanan tambe ta yega mesora pasobra nan tin mas patruya cu cualke guardia di polis. 588 4259 Island Finance ta yuda bo te cu 30 mil florin Pa bo logra bo plan, bo meta, bo soño. Bai Island Finance y busca un fiansa awe. Tambe mi kier a bisa bo cu Ecosun, Ecosun ta caminda cu abo por busca bo panelnan solar pa bo spar ariba e placa cu bo ta paga tur luna na coriente. Nan por instalá na bo kas ful un sistema ku ta laga bo spar te ku seishen heldo. Bo ta pusha bèk den sistema di Elmar i nan ta finansiá bo 100%. Bo ke sa mas di Ecosun pa bo tambe yega na un plan di paga den kuater, sinku, seis aña? Tuma kontakto ku nan awe, 699 37 70. ta e number di telefon di Eco Sun. Bo a kòrda riba Oxi Plus, bo ke biba salud, bo kier pa bo sirkulashon di sanger ta bon, bo kier pa bo prevení diabetes, bo kier pa bo tambe bo bista ta keda kompleto, bebe kuater kapsul pa dia di Oxi Plus. Bo bai awor aki nan tin un kampaña. Bo ta bai na Botica Dakota, Botica Paradera y bo ta cumpra bo Oxi Plus. Bo ta haya extra sample y bo ta participa pa haya un un stay na La Cabana. Probecha bai cumpra di bo na Botica Dakota, Botica Paradera, bo ta haya extra sample y bo ta participa pa gana premio tambe. Probecha bai awo. Aruba, Dòkter Patrick van der Linden ta un eksperto den sirugia plástiko ku eksperiencia den klínikanan na Colombia i na Brazil. Ta p'esei mes mi ta informá bo i mi ta bisa bo ku abo tambe por haya un drechá di kurpa na man di un profeshonal rubiano ku eksperiencia den su trabou. Anto bo por traha un konsulta na 699 0499. Ke men bo por haya liposuction, tummy tuck, hisa bo pechonan, kòrta kuero ku ta vèt dimas. Tur esei nos por hasi pa bo. Sera buraku di piercing. Ta men nos ta hasi tur e trabou aki pa bo komo Aruba Plastic Surgery di Dòkter Patrick van der Linde. Kooyman tin tur material di Construccion. Esey ta Kooyman. Shet tor di mainta nan ta habri te ku shet tor di anochi y djadomingo di nuebe pa dos. Pasa bishita nan un rato. Primito Pest Control ta e raton matadó. Flit paden, flit pafó. Kaba ku tur insekto indeseá i esei ta primito. Kore ku tur fruminga ku un insektisida spesial ku nos tin pa nan no kome bo matanan i laga nan na wèrki. Esei ta informashon i bo ta hay'é, bo mes por us'é, bo mes por spuit'é na e kioso di primito ku tin pariba di Nagico òf Subway na Dakota. Keda mi mes pasobra aki rato bo ta bai tende e bululú di abuso di poder na El Mar. When building is your mission, Kooyman. Make the right decision. Kooyman. We got everything you need. Kooyman. Open seven days a week. Kooyman. Your one-stop destination. From hardware to decoration. You can get it all at Kooyman. Kooyman. Together we'll get the job done. Kooyman. There's always something to do. Accident por pasa hasta cu e conductor di mas cauteloso. P'esey abo mester di e mihor proteccion posibel. Bo mester di Nagico. Nagico ta bo escudo contra situacionnan inespera, ofreciendo seguro di auto extenso cu ta cubri abo y bo pasaheronan riba caminda, incluyendo asistencia di road service binticuatro shete. Pa mas informacion, comunica cu nos via WhatsApp na sinku 92 33 shete ocho of yama nos na sinku ocho ocho 7000. Nagico Insurances. Fast, fair and always there. Abo ta kla pa un auto nobo? Take off and cashback car loan di CNB, bo amigo. Disfruta di pagonan mensual atractivo y ricibi un bonus di 1% cashback na momento cu bo haya bo yabi. Cu aprobacion di bo prestamo di auto nobo, bo tin extra chance pa gana e premio mayor, 10% cashback di balor di bo auto of un di e dies premio di 500 florin na gift certificates na Gloria. Pre-aplica ta facil y rapido. Bishita cnbnv.com y chat cu nos. Take off and cashback car loan di CNB, bo amigo. ta gusta come su Friskies, pero e mag di come cuanto cu e kier, paso danki na dje y Friskies mi ta cla pa gana un all inclusive weekend staycation na Divi and Tamarijn Hotel y hopi premio mas. Cumpra dos producto di Friskies balora na minimo 25 florin y deposita bo recibo cu bo nomber y number di telefon den e caha promocional na supermercado of upload e riba loveyourcataruba.com. Prepara bo pa have fun in the sun cu Friskies! Dòkter Sabí awe ku mas informashon valioso. Den e investigashon nashonal Steps 2023 a sali na kla ku 60 por siento di esnan ku ta sufri di malesa króniko manera preshon haltu, diabetes òf kolesteròl haltu ta tuma nan medikamento manera dòkter ta preskribí. Miéntras ku 30 por siento ta skohe pa rekurí serka kurandero natural i ta hasi uso di únikamente medisina natural òf kombiná ku medisina preskribí. Uso únikamente di medisina natural serka personanan ku tin diabetes, preshon haltu òf kolesteròl tin biaha por kondusí na komplikashonnan manera ataka di kurason òf problema di riñon. E ora a yega pa nos dal e paso pa nos salud i kambia nos hábitonan. Abo ta kla p'e? Sigur ku si ku mi ta rekomendá OxyPlus. Mi ta rekomendá OxyPlus pa kualker klientenan ku no us'é ainda. Mi ta rekomendá OxyPlus pa tur kos, na grandi i chikito. Si mi ta rekomendá OxyPlus. So si e ta funshoná pa mi, e ta funshoná pa bo. E ta na mi ánimo, stamina pa traha, asta baha e kaya den mi man. Tin pashèntnan ku no us'é, ku no ta sinti algu, bini pasobra e OxyPlus ta un pildo ku ta traha hopi bon. Esei. Pa mi e ta un wonder pill. Recomenda Ocean Plus porque mi ta sinti contento y orguyoso que el a bin un cos organico. Bebiendo Oxy Plus mi ta sinti mi hopi duro y cu forsa. Tur hende cu no a us'el ainda cumpr'e us'el pa nan tambe bira mesco cu mi. Nos ta bai kontinuá. Shownan ayera nos a lubidá di pasa e reakshon di señor Edwin Mohamed ku ta momento ku el a haya e notisia of el a bai tum'é of el a sali for dje notisia. Anke ku el a mir'é fe mardugá kaba den e edishon di, no, fe den wikènt kaba, promé ke esei. Ya kaba nos a pone ku su kabesa na guillotina. E ta na un guillotina. Ke men a nos ta man'é e Mark Oduber politiko. Nos ta pronosticá e mal tempo di leu. Ruman, bo sa un cos? Bo sa cu nos a stroba e nombracion di. Frederik Nieuwboer. Un bolaga. Ma tende gaba. Despues di, despues di. Despues cu el a sali, e co a. Pasobra. E co a pega. Con Ursel ta bay bende den ministerat. Awel, e. Ursel, ami ke sa, pasobra ti bia bo ta rabia, bo ta suficiente hoben, pero esaki ta un manera di papia. Ok, mi bisa bo ku no ta hòmber. Hòmber mi ta bisa bo, pasobra bo no ta gusta ku nos bisa bo asina. Pero mi ta tin gana di sa kon hòmber bo ta pa bo nombra Frederik Nieboer komo direktor di Arubus. Den un gobièrnu di mep. Den un gobièrnu di mep. Mi ke sa kon grandi. Pasobra e bo koleganan minister tabata hariendo bo. Kon grandi bo bo futbòlsan ta. Pasobra bo koleganan di mep, bo koleganan di ministerat, sorry, nan tabata warda bo bin kuné. Pasobra nan ta tin bo kontesta pa bo kaba. Pero ya, einan e. E ko a tranka. E ora ei. Nan a horka dobbel seis di Frederik Nieuwboer. Despues ku djadumingu kaba nos a puntra Frederik, bon ta bo ta bira kon? Bo a konfirmá? El a dura dos dia. El a dura dos dia. Despues dos dia ora ku Ta wayabá. Ora ku a chòria mes ke sa ku. E ta wayabá. Ora ku el a haña yamada anto el a mira ke kos despues di su wayaba di wikènt. Ante ora e di, no, no, den bisa bo manera ke el a bisa. Den bisa bo. Mi ta kere ku ta bai ta un reto pa un hende pa bira direktor di Arubus. Dikon? Pasobra nan ta set bo up for failure. Pasobra si Ursel Arends bisa bo, tende, bira direktor di Arubus, mi ta pone binti mion pa bo, pa bo sania e lugá, e ora bo por. Pero niun hende no ta bai tum'é. Anto ku un debe di belasting mionario ku ta bai riba nòmber di e direktor ku inskribí su mes. Ta kere bisa bo? Ke men, e di ku mi a wòrdu puntrá, pero na momento aki esei no ta e kaso. Laatste. Ha, claro. Ursula puntr'é si. Ke el a konfirmá ku Raiz tabata ke Frederik Nieuwboer komo direktor. Pero, Pero na e momentonan aki no. Pasobra 24 ora dot com a hasi nan kaya hot. Ya, ta p'esei nos ta ei tambe. Nos no ta ei pa hasi PR pa gobièrnu. Nos ta ei pa. Anto Tene nan tur skerpi. e, e, el a keda, kòrda bon no, ku Ursel mes ta keda nenga, no nenga, el ta keda, e no ke kontestá. Riba Tin loke nos a reunion puntra. promé. Reunion promé, oke, pero shona, mi a bisa wèrta bon. Nos a ta warda, pasobra wak, nos a bisa bo kaba, tin, tin media ku ta trip henter weekend, anos a trip i traha. Meskos ku nos a trip, ta trabou tambe, pasobra den nos trip tin trabou. Ke men, pa bo komprondé ku nos no ta warda djaluna habri pa gobièrnu manda informashon pa nos. Den nos mesun tripnan nos a topa ku hende ku ta konfirmá nos i bisa nos kiko ta pasando. Ke men, e ora ei nos a haya sa, anto nos a nos a puntra Abdulmanaf, nos a puntra e don i kurpa. I esun ku ta nombr'é. Esun no a reacciona, pasobra di kere ta burachi, Frederik no a reacciona. El a, despues dos dia el a reacciona. A dure dos dia. Reacciona. Pero ya djalunes su kai a bira hopi hot, awe el a contesta cu el a worde acerca. E minister no kier ni confirma cu el a acerca Frederik. El a bisa no, djalunes tin reunion djesonor. Pero ya bo kai a, ya, ya, ya candela ta cendi caba. Pero mi no ta kere cu minister Ursula Arends a imagina cu Señor Mohamed ta kana yega nan ku Brian Coffey. Kòrda bon, Brian Coffey no a bin komo sekretario di e reunion no. El a bin komo abogado, eksperto laboral, paso einan un tin un seis por nuebe. I laga mi bisa bo minister, ora bo wak Brian Coffey na mesa, no ta golden handshake ta bai tin, ta diamond handshake ta bai tin. Paso e ta bai, e koin ta bai fácil. Awo, ya pa, ya pa mas ku un siman kaba, segun mi dos siman kaba, nan a sere kuenta di, di e, e IT a blòkia e sistema di Edwin Mohamed, no? Sí? Sí, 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 sí. Ya pa, masha dia kaba Ke pa, men, pa, ora ya bo por a mira kaba ku bo kaya ta birando hot. Señor Mohamed, masha dia, e dia kaba bo mester a mira e, ke men, ya pa dos siman kaba e IT a sera e sistema di dje na trabou. Ke men daña mail man. Awe el a bai piki su konan. Kaba. Awe, awe. Pero nan no tin deal ainda parse. Ah, bueno, E deal no ta rond. Pero e no ta bon bini si. Pero anyhow, contar que el a bai cas y ayer el a haña noticia aki y Ayer un el a cos haña confirmacion di loke 24 ora a bis'é Fetrempan kaba. Juist. Y loke mi por bisa bo ta n'e trahadónan, esaki ta bai pa e trahadónan, ku loke gobierno a hasi, loke minister a hasi ta pasa boso un seis por nuebe tambe. Un seis por nuebe. Dikon? Pasobra loke bo sta buskando bo, bo tin ku bai warda. Pasobra nan bo tabata na mesa ku mediador, ku I ku señor direktor. Mohamed i direktor, tu sindikato, tur hende. Awor ku Mohamed ta bai ta kumpra tempu, esei bisa un di direktor. Esei a pasa. Esei ta loke a pasa. El a pasa boso un seis por nuebe. Pasobra na dado momento ku ta tin manera di yega na un solushon, mediador a bisa. Bo sa mihó nos bai ke koki present'é na prome minister. Ah, na bula Ursel fu. Na bul'é. Hesus e kampion sin korona. Ai no, ai no, ai no. Ursel a flip. Despues di Xiomara, o abo tin e e ko di kampion si, tin minister Xiomara Maduro, sindikatonan no ta papia kuné no, nan ta bai stret Evelyn. na Evelyn Wever Croes minister president. Pasobra bo bo papia ku Xiomara ta E ta comprende bo tok. No man, Bo tin perde bo tempo. Con un oficina di douane yen di beskem en por a fix. Anto awoki aparentemente pariba di Price Hacker tin un lugar nobo di chines cu nan trahando nan cuminsa bira un gym cu no a habri mas. Bo sa? Sí. Awel, eyden aparentemente e muchanan e e nos amigunan di douane Ta bai. cu tin nan den un trahando manera un kipashi cu tin dos siman den solo yen beskem. Pasobra Xiomara Maduro primintí nan cu e ta bai hunto cu e compania di construccion su patrocinador e ta bai traha un lugar pa nan na Barcadera. Te awe. Te awe. Te tambe a Te pega. awe. Tur Esei esei ta tambe a pega. Pasobra pega. esei tambe ta contra ley. Pero biniendo bek un rato ora cu nan a bisa cu y nan a bisa cu nan ta bai sa cu e homber a flip, Ursula flip e ke papia cu e homber aki mas. El a yam'é den pa bula su kabes so. El a pone su kabes na guillotina i el a bula su kabes ayera. Anto. Por Mohamed eigenlijk bo por bai sika Evelyn awor direct tambe pasobra ta mep a pone binan. Ta kome ami ki Romero pone. Romero si. Mep a pone bo. Ke men. Bo tin ku bai nan i atrobe mi ta bisa bo e trahadónan mi sa ku kiko ku boso pidi bosnan lo bai rabia ku tur direktor. Bo sa rabia ku Frankie Kiperi, bo sa rabia ku Theo Cruz, Bo sa rabia ku tur hende i kere mi, boso lo bai rabia, bo sa rabia ku ku e meneer aki tambe. Mohamed. I bo i bo sa bai rabia ku esun ku ta pone tambe ku no ta bin ainda, ya bo sa bisa boso ke Frederik, pa motibonan e ko. I awo bo stan ta bai haya. Un otro directeur, bo no sa ki dia, bo no sa ken. Bo ta pone Greg Peterson. Nan ta kapas. Nan ta kapas, ruman. Kudou, bo ta kibra su, bo ta stroba nan, no? Bo ta stroba nan nombrashon. Anto, e koki ta bira wou ku atrobe bosnan ta bai keda sintá sin loke bos ta buska. I loke bos ta buskando, ta gobièrnu tin ku pone. Pasobra Arubus no tine. E directeur pa e bai di acuerdo pa duna boso un aumento, e mester mester bai na gobierno. Ministerraad. Pasobra no tin placa na Arubus y boso sa tambe. Ke mende ora ei e ta bira un problema. Pero na defensa di e trahadornan, na defensa di e trahadornan, gobierno boso bin cu un tram, anto fe momento cu bin covid, apa a stop di duna Arutram placa. Dange par'e. Dange par'e. Pero e ori Ursel mester a bai ministerraad bisa oke danki si bo ta stop di duna mi sèn pa e tram unda mi ta bai opera e tram of nos ta stop ku e tram masha fasil nos ta stop e tram pero boso ta keda ku e tram keda ku tur e trahadornan tram ta kore gratis pa turista. Ami ta haya ta mal ehempel si loke Dange a hasi e ta nos brother pero e no no hasi el a un wega pasobra e ke ah no e kartero no ta di mi mas. E tempo ta di Jesse el a el a fonte. Ta plaki turismo. Ok, sorry na nan a kibra Aru tram. I Aru park menko. Bosnan a stop di e klem, stop di kobra. Anto bosnan ta bisa yori Mohamed, si pero Aru bus ta bai malo. Ma ruman, ba kibra mi dos pianan i bo ta bisa mi kore, kore, kore mas duru. Mi no por kore si mi no tin pia. Ba kibra mi entrada di Aru tram. Ba kibra mi i berdad ma bai check no. Na aña 2018 ta e unico aña despues di misa cuanto aña I no djes placa. Cu ta tin surplus na Arubus cu por fin Arubus a dek su cost nan i ta tin un krenchi extra segun ta 1.8 miyon. Awo awo wak les pa avp aki pasobra hasta den avp nan tabata rabia cu Otmar a lanta Arupark. Ok, mi ta brother di Otmar, pero mi ta bisa bo si ku anos ta pro Aru Parking. Sí. Anos ta paga y nos ta taha e lugar y para tur ora paso. Ainda nos ta paga ruman. Ainda nos ta paga. E traha, ainda nos ta paga si. E trahadónan ta ta koy auto di kualke trahadó di pakus ta koy auto para e hera den porta di nan trabou. Anto ahorita komo ke e pakus bende? Cliente yega. Kon cliente yega. Ok, pero esei ta e tempo ya. Anto na 2018 nan a genera 2.2 miyon. Ku ta un, e ta un druppel di awa, un Pero el a help, el a help, el a yuda. El a yuda hopi, ta hopi. E ta un druppel grandi ku ta, ku ta, e ta un, bueno, mitá glas di awa ei. E no ta na, e ta un druppel so, e ta mas un druppel. E ta un mitá glas di awa ku a yuda sasia e set di Arubus. Bo ta komprendé? Anto, pero, bo ta haya e mesun mep ku tabata diab, kon? Demonisá. Aruparking y Aunke nan Mike nan, Man. aunke nan nan ta bay sinta No, cu e doño di Aruparking, cu ta Otmar Oduber. E, Correcto. e, e tata di Aruparking. Anto, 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 ey, nan a, ko anto Mike Man a dobla. Bo a comprende? Anto, bo ta haya tur e, e, e hendenan sin skol di mep ku ta vota pa mep, a kumsa grita, Habri kaya bek! Bo ta haya e mesun Glembert y e mesun Evelyn. Aru Parking. Mep den gobierno ta elimina Aru Parking. Mm -hmm. Si, nan lo campaña. Ruman, despues nan a bay forma gobierno cu esun cabin cu Aru Parking. Nan no a cera Aru Parking. Nan no a cera Aru Parking. Nan di que la huur lugar di familia pa huur. Tur e coi mep a bisa. Nan a bay sinta cu Otmar. Despues nan mes a manca Otmar. So, Evelyn ta campeon den e conaki. Ku Glebert me kere bebe su sanger tempo ku el a bai yuda e trahadónan di di web. Web. Di tempo allá. Nos kore ku nos por lubida historia. Te meu famia aki, Evelyn, tata, etcetera, nan a persiguí. E meu bufete ei A kere a persiguí bebe sanger di Glebert te ke mester a bai biba na Surnam, ke lugá ne afó. Kobrando su salario. Prohibí lubidá. I avp no a para su salario. Dòbers kere a par'é, Mike dice no, lag'é. Ok, mi ta lubida kon aki mas. Dao saka su Dakota. Saka su Dakota. Ah, well, anyhow, finalmente la keda cobra y después la hay un cabe boto riba list di map. Tenan number 29 e tempo ya. Pero viniendo back riba Arubus, awoki map, Aru Parking, map ta ku Raiz, ata nan kumsa cobra back. Ah, ata nan kumsa cobra back. E klem ta e tool. Si bo no tin klem, mihó bo no kobra, pasobra niun niun hende no ta bai paga. Awor ke bo ta hasiendo ta gastando plaka na sticker. Si. Sa ken ta cobra pa tur e stickernan aki. Pero boso anda sticker tur auto sin un poder. Bo ta bin cu un blet, tur loke bo tin cu haci ta bay na na Kooiman of na Do It Center, cumpra un paki blet, kite. Esey ta, nada mas. E no tin, e no tin un balor, e no tin un balor adicional. E ta djis pa bisa bo, ey, bo sa cu bo no a paga. No, bueno, bo mester bisa mi, pasobra mi sa caba. Bo tin nos amigo Tumanca, su edad ta subi, no? Nos amigo cu ta, cu ta grill pariba ya na Grill 21, cu e metro be? Ay, ala cu e mi. Gai ta traki bou na Aru Parking. E ta cana cu tur su rodia gastá. E ta cana tur mancá di tanto pega stick. Etienne. Etienne. Nos amigo Etienne. Nos amigo Etienne ta cana tur dia cu su pia tur gastá di move rond cu su coleganan pega sticker. Pega sticker. Stickerman. E ora ei, bo ta comprende, bosnan ta castigá rodia di mi amigo Etienne door di lag'é pega tur e stickernan den playa hunto cu su coleganan. Y e ta un perdimento di tempo. E ta un perdimento di tempo. Mi ta mira si cu tin turista, tin pariente ta paga, pero tur, no ta bon pa sa cuanto placa nan ta genera, pero si ta bon, mientras cu no tin un forma di sanciona, nan kier a mete den scochi demp, no? Si, pa cobre via belasting. Cuenta bay. Anto e ora ey, si no tin manera di sanciona, no haci e cos aki. Pero, biniendo bek na momento cu señor Edwin Mohamed a haya e noticia cu ya caba e tabata sa ta biniendo p'e, y el a bay cu su abogado, pasobra e ta bay laga coketo, e ta bay bringu'e y atrobe e trahadornan, gobierno, Ursel Arends, cu su cara rabia di e bo sa bin ta entrega manifiesto hunto cu Magali, a pasa su cara rabia di papia asina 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 aki, el a pasa boso un seis punto nuebe, fastball asina mi E placa cu tin cu duna bosnan na aumento e mester bay duna Mohamed. Paga Mohamed y mientras cu e no pone placa no tin aumento pa boso. Ke men ta bin otro directeur no kere ke ta bin un saki placa no. No. E no ta bin un saki placa. E ta bin man bashí, anto e ora ei e ta bin tuma tempo, un luna, dos luna pa klimatisá, pa wak kon e departamento ta drai, kon e ta pará, pa e pone hende kinan, hende einan, etcetera, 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 pa finalmente e bisa e ora ban mesa. I ainda boso ta kore. Mientras tanto, tur prijs di tur kos ta subi i boso kartera komo komo trahadó di Arubus ta keda meskos. Ku boso meresé oumento, kon por laga? Te meun gobierno aki ta pone medida riba bosnan. Ke men nan mester ahusta tambe boso cartera. Pasobra ta nan medidanan ta causa cu awe boso placa no ta yega pa tur cos. Pa loke boso mester pa pone riba mesa pa boso famia na boso cas. Pero laga nos scucha con Leo a atende e asunto aki na. Leo Geerman para mane bolo preto na bruid pa fo'i Cocolishi wara Edwin Mohamed sali pa e pusha un microfoon pa mira E puntr'é, Señor Mohamed, ba haña e karta ku nos a bisa bo adelantá ku bo ta bai haña? Adelante. Tin señor e director di Arubus cu ta señor meneer Mohamed. Nos kier a wak si nos por a haya un reaccion di bo persona señor Mohamed. Bon dia. No, nos a tin reunion awor aki. Nada no ta cla ainda, fiho. Nos ta kere spera di un contesta, anto mientras esey no sali, prefera pa mantene tur cos calmo y despues nos lo por duna mas declaracion. Pa awor aki nos ta keda na espera di kico ta bay pasa na e reunion cu ta siguiendo awor aki. E reunion a bay pasivo si, señor Mohamed? Sigur, sigur. E reunion ta bay pasivo. Tin preguntanan fuerte cu eseinan ta worde haci di ambos banda, anto awo nos bay wak kico ta kico, p'esey ta hunto cu mi abogado. Anto, sorry, pero ta prefera pa mantene te kinana, pa despues ora nos tin mas informacion, anto nos por sali den prensa. Pa awor aki, mi ke mantene te nan. Djis ultimo pregunta, señor Mohamed. E tin un fecha pa e siguiente reunion? No, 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 no. Mi ta kere awor aki nos bai wak riba un decision cu ta bai wordo tuma, anto nos lo tende. Danki, señor Mohamed. Danki na bo. Ey, Brian Coffey ta yu meneer Coffey. Bo ta acorda meneer Coffey? Na school. Ta director di school un tempo nan. No, mi ta kòrda. Mi ta kòrda meneer Coffee, si mi ta kòrda esun ku ta di di vale ese di refineria. No, no, esaki ta meneer di skol. Bo ta wak e ta pará ta hasi wowo ta wak rònt esaki aki pa pa meneer Mohamed no bisa nada robes, no papia di mas. Leo ta keda pusha, un pregunta mas, un pregunta mas, pero e bo mester bo ta sinti e tenshon si ku e kaya ta hòt. Ta falta un pregunta so. Bo ta bai bèk den bo stul na Arubus, esei so e tabata falta. Pero nos a komprendé ku ya kaba e no ta ei mas i awe el a piki su konan i el a bai. Men awor e ta wardando un oferta bunita di, pero segun mi e meneer ki ta traha na Seitar, no? Mi no sa, mi no konosé. Segun mi di Seitar el a bai traha na Arubus. E ta amigo di Chris Romero na mi sa. E ta un hende di pariba ke men ayer mi por a skucha ku boka grandi ora ku nan a eligi señora Jurima Bryson ku ta mete profesional. Un hende di San Nicolas a haña trabou. Ora mi skucha Hendrik de Vrede papia, abo hende di San Nicolas. Awo Hendrik. Nos a kere den hende di San Nicolas. Awo Hendrik, bo sa kere den un, bo sa kita un otro. No, esun di Boskantoor tambe. Boskantoor JJ. Dos bo sa kita. Dos homber di San Nicolas Mep a manda kas. E ta reimo tambe, e ta reimo. Dos hòmber di San Nicolas mep a manda kas. Anto, anto, anto woki a nombra señora Jurima Bryson, anto bo ta hasi, bo ke, bo ke hasi un fiesta rond di dje pa San Nicolas o her San Nicolas. Bo sa basha nechi, pero prome ke esei, bo sa manda dos hende kas di San Nicolas. Dos profesional. Mientras tanto ku na Aruba nos tin problemanan serio ku e persekushon politiko, Na Boneiru awe ta un dia di mane alegria. Bo no ta imagina bo pakiko, Speed. Na, ey, no, no papia mucho duro, pasobra, wa, eh, eh, alo, atencion! Na prison! Kia? Paga e radio, kita coriente un rato. Por favor, bo sa Kita paga e radio nan coriente. y paga tu television den Kia pasobra nos tin un noticia pa duna. Paul! Ey! Paga bo radio. Paul Cruz, baha bo radio, por favor. Pasobra ora e no ta bin cas mas. Bin haci loke bo kier haci. Awel, E ta lo siguiente, E kamber speshal kaminda presonan por risibí nan bishita speshal awoki ta posibel tambe na Boneiru. E institushon di hustisia Karibe Hulandes, JICN, lo introdusí un regulashon nobo pa detenidonan ku diplomátikamente ta wòrdu yamá bishita pa promové relashon, RPB. E areglo nobo a drenta na bigor dia ocho di juli binti bintikuatro, desde ayera. E regulashon aki ku ta eksistí den prizon di seguridat normal for di aña 2015 ta duna detenidonan e oportunidat pa tene kontakto no supervisá i personal ku nan bishitantenan. Esaki, segun JICN, ta kontribuí na nan reintegrashon den sosiedat. Detenidonan por haña e bishita personal sin supervishon un biaha pa luna. E bishita aki ta yuda pa mantené i fortalesé e laso ku famia i partnernan, loke ta esensial pa e detenido su regreso den sosiedat. Tin algun kondishon relashoná ku e bishita speshalnan aki. E detenido mester a keda den un prizon ku seguridat normal pa seis luna kontinuamente. E bishita mester yuda ku e reintegrashon di e detenido i e interesnan di e investigashon i proseso penal no por ta na peliger. JICN ta indiká ku e relashon promové bishita no ta un derecho outomátiko pa detenidonan, pero un fabor ku por wòrdu otorgá pa e direktor di e prizon. Mester presentá un petishon i lo averiguá bon ki relashon e detenido i su bishitante tin ku otro. E direktor por nenga e RPB pa motibu di seguridat òf órden den prizon, asina e bosero di JICN a bisa. Awor, ni ku para den banda, bo wak, bo muher lo bin ku ko, so, i ora ke sali tur otro preso ta bisa, sei kai haya, sei kai haya. Ah, ora wak e muher bai afó, of si tu muher será, ah, El bisa na Boneiru, ora ke preso nan ta wak e muher sali, di kere, esei a kabi haya. Anto, ah, el a bin tuma su stou, su, su, su hout. Anto, I si ta hòmber, si ta por ta muher ta será tambe hòmber bin de ora. Bin bishitá, si. Awor ta, awor Bo si mas ku seis luna será. Será den lugá ei di seguridat, trankil, anto bo mes, bo komportashon mes ta bon. En ta Si, bisa si, eh, si eh, e direktor ta gusta bo, ke men ku otro palabra, Un si fabor e ta ami bai a si. fabor kai será. Anto Gino Winklaar, direkteur, No se koyaba. no se pompa. No se koyaba, Nos tin no se ku banka. dale Elleboogstraat mes. Elleboogstraat 5. No di hasi aki, ruman. En todo caso, Ah, nan tin ku- nan tin un televishon. Televishon, den tu kamer, tin sí, bo. sofá, ke men bo bai diferente posishon. Sí, tin sofá, tin kama, tin mesa. I ta kuantu, ta kuantu, ta kuantu kamer tin anto? Paso. Ami no sa no. I el a bisa kada seis luna, ta kada, un be pa luna ruman, ke men bo tin pa warda e dia. Bo tin ku karga bo lomba. Karga, pa wanta ora bo bo yega. pasenshi, pa ora e dia yega, Hopi Bo ta rabia kere, bo ta. mi ta kere komo, komo hende hòmber, bo ta konta e dianan, no? Awe ta djaluna, i pasado djasabra ta bini, ta kada dia, anto awor i kada dia. I tin hòmber tin mas gana ku otro, no? I, i, i kada dia awor i e ta bai bira 48 ora pa dia, pasobra kada ora lo konta pa dòbel, ora ku e dia ta yegando, pasobra bo tin ku warda. Ta kon hopi muhé por keda nan? E no a pone Muhé ku bisa ke hòmber, pasobra muhé, mi ta kere ta, e ta, e ta trato igual, no? Si tin muhé será. Pero mi no sa si tu ko di mei ora, un ora, dos ora, mi no sa. Kon nan no a definí e kantidat di tempu. Alá, abo sa e reglanan di moko? Ata bo, ata bo den akshon. Anto e e cuidador di preso Ey, ey, bo tempo a yega. Ya, kla, sali. Nan ta bisa bo Ah, sali. Ala ke men normalmente dos ora. Ala ta kon bo sali. Front desk bo ta traha. Asina lo bisa mi nan. Sí, dos ora. Dos ora bisa. Anto ta batiment di porta. Speed, pura pa kaba. E, e tempo a yega. Ban kuné, ban kuné. Esei ta loke ta entrante ayera 8 di juli. Um, Boneiru, pero mi ta kere Saba ku Statia tambe, pasobra mi no tin prizon mas na Boneiru. Nan ta manda nan Boneiru segun mi. Ta e prizon di Hulanda ta. Awor, sey mi wak, tin ora tur hende ta keha ku lei hulandes, Hulanda ta muchu picho presis, pero na Boneiru nan tin mas plaka ku e salario minimo di Boneiru ta mas haltu ku esun di Aruba. Penshun ta mas haltu. Nan ta haña plaka pa paga koriente tur luna. Nan ta paga tur remedinan, anto ora bo bai biaha, nan ta paga pa bo kompania bai ku bo, anto volle pond. Awor na Aruba bo no Esei paga so mas. no, no tin AZV na Boneiru, no. Ta bon pa mi splika esaki, no tin AZV na Boneiru. Na Boneiru gobièrnu ta paga pa kura bo. Ke men na Boneiru, si ban pone Speed ta bi, Speed ta biba na Boneiru, no, no tin, no tin. No, no sé, no sabia bisa. No, no tin un nòmber p'e, no tin, no tin un AZV. Tur hende tene. Ban pone si abo Nos amigo Bermudez anda ta, ta, Aha, Se cuenta es, e ta, ta full e, e body di gobièrnu hulandes na Boneiru. Anto, si abo bai mañan Colombia, o bai Merca, o bai Hulanda, o bai pa bishita, pa vakansi, bo ta sigura. Un kop pasa bo na afó, gobièrnu di Boneiru ta paga manera un seguro internashonal, nan tine. Pero fe landskas, anos no tine, AZV no tine. Bo tin ku ser un seguro apart. I nan tin un air ambulance stashoná, anos no tin. Un kop pasa, Dios pordona hende, un kop pasa nos kinan. Nan tin ku Edwin Jacobs mester yama Bogotá, e tin masha bon kontakto ku Bogotá si, tin basha, e tin un un boton ku ta primi den su telefon, tut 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 tut. E avion ta start. E avion ta start na Bogotá, bin Aruba, buska pashènt, hiba bèk Colombia, si ta si ta Bogotá mes ta bai òf otro siudat, air ambulance ta bin. Na Boneiru e air ambulance ta para einan. I, komo si fuera poko, e relashonnan, e e avansenan ku Boneiru tin riba Aruba, riba Kòrsou, riba Sint Maarten, awor ki nan a haña un kamber den prizon ku nos no tin ki ban. Ah, bo un kamber, ta mas un kamber, mi no sa. Ay, ay, ta bira un kompleho kaba. Na Hulanda nan ta yama e webkamer. Ah, webkamer, well. Aki na, awor kono ta bai yama e e e lugar i tira. No, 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 bo mester sei no. Na Boneiru, nan ta bin ku un nòmber. Awor, lugar i hasi dushi. Nan ta bin ku un nòmber. Pa e pueblo boneriano por tin su, pa e pueblo di prizon di Boneiru por tin su lugar. Eh, Man eh, jojo. Un lugar pa hasi duzi duzi. Eh. Pone un kos asina. Un kos pa hasi dushi, anto mi no sa, awor ku nan mir'é kasi ku nan ta bay exigí tambe na Aruba pa nan haya un tambe of dos pa nan koba. Si prizon na Aruba ta mas grandi mi ta kere tambe ke ora bo tin pone mas kamber pa e presonan ku ta komportá nan mes. Por hasi dushi tambe un be pa luna si nan ta komportá nan mes manera mester ta. Ora nan ta dabo un rason mas pa bo komportá bo mes bon. Juist, hasi netjes. E ta yuda, si si komi toch? E ta yuda pa tene e kos kalmá den prizon. Sigur no. Si no, si no, si no, si no tin pushi. Si no, no tin pushi. Pero awor, si bo no ta kasá, esei ta un pregunta, si bo no ta kasá i un amigo ke trese un un persona Su pareha, un pareha No, no, si bo no tin pareha. Si bo no tin pareha vast, bo no ta casá. Pero Na porque- por trece un un prostituta den. Te pensa. Mi no sa, sei mi no sa. Un coco bo ta bestel. Bo ta bai online bestele. El jueves a las 2 tenemos cita en el prison de Bonaire. Pasobra bo tin cu traha afspraak. Eh. Ante persona ta yega. Un flamingo. Sí, ora e keda bai. Muchas gracias por tu servicio. okay. E ta bira un business nobo. E ta bira un negocio na Boneiru. Un business model Segun nobo. mi, a lata bisami na Boneiru no tin pachi mas. No? Boneiru, eh, bisami la sera, hopi tempo sa, se la abri bek. Ah, well, me se check me se check ku Jairo, me check ku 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 nos brother ya na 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 Boneiru, na Kunuku, Kunuku, kweme eh, wak Jairo, bos nan a progresa, bo ta wak ei, miho bo bai bek Boneiru, man, si nan kopas, Jairo trata in prison na Aruba, hopi aña. Eh, na prison Na kia. tempo ya na Aruba, bo tin ku wanta tur tipo insulto ke kone ei, paso yen homber kayente den kia. Awo, Na Boneiru, Na tur fix e homber, problema. Na fix e koi. Na fix e. Apart ku boso manda e burikunan kayente pa nos Aruba, a kambio di kuater truck di Selimar, awor ki un buriku pa kada truck. Imagina bo, asina ku a bai. Boneiru pasa Aruba bai rumannan. Boneiru pasa Aruba bai nan tin mihó kondishonnan den prison awor. Kere mi, tur e hendenan será awor na Aruba ki ta kuminsá bai pidi pa sera mi na Boneiru. Manda mi nan, i nan ta mas I rustig. na Boneiru, ke tu bai, remedinan ta wòrdu pagá kompletamente 100%. I tambe ora bo ta bai biaha pa motibunan médiko, Médiko. e persona ku ta kompañá bo ta wòrdu kubrí 100% i nan Su ta haya kuminda ku i transport. 25 dòler pa dia. Kinan na Aruba awor nan duna nan 10 dòler ta kuadra pasobra kaminda Colombo ta bai bo por kome kualker repa riba kaya di mil peso. Asina ku ta bai ruman. Asina nos ta na Aruba awe. Atras nos ta bai. Na Boneiru nan ta bai dilanti ku stapnan grandi. Tin hende ku no gusta pero mayoria ta pro pasobra nan bira malo. Sea bo ta haña un avion para einan pa hiba bo òf bo ta subi e Coloso Blou pa bo bai tratamentu te na Hulanda tambe. Ke men nan tin un relashon tremendo i esei ta di aplaudí. Por ta un tin un ta ta gusta pero rumannan la'i bisa bo ta pone mi kòrda tempu ku mi a yega. Pachi tei ke tu bai. A Pachi tei ke tu bai. Boneiru manda informá Pachi tei on kompleto. Ma ta klaro. Payuko! Ba tende, danki pa informashon Payuko. Ta Payuko manda informashon? E nomber, nan ta bai duna un nomber, bevrijdigingskamer. Como bo libera bo mes. Ah, bo libera bo mes. Pero Shona, nos tin hopi informacion mas. Um, laga nos escucha un rato. Misha, um, paso e bom mes ta viniendo djis aki. No move, keda bo ei. E bom ta na caminda. E bom mes ta na caminda. E ta den forno. Den forno. Atencion Elmar, atencion. Pero laga nos scucha Misha un rato ta papia riba loke ta ombudsman den un conferencia di prensa di partido. Awor nan custa tene conferencia di prensa, no? Si, no, mester no. Pasobra eleccion ta na caminda. Eleccion ta na caminda den un aña. Ke men Y di boso, ora y boso fama ta bou. Y boso fama ta hopi abou y ya bo sa, ata nos amigo na banda sinta ahí tambe con su bachi. Tin lunas sin mir'é ni riba televishon, ni riba potret, ni den parlamento, e no ta papia nada, dus. Awo, bo ta wak ku anos si ta bai y nos pasa bo. Bo ta komprendé? Pasobra si bo bai dependé riba e otronan, hermano, lubidá. Pasobra Tel Aruba ta mas morto ku morto den Santana. Pero laga nos un rato pasobra y hera mep ta bisa no pasa misha. Pasobra ta nan ta dirigí e noticiero. Esei tambe tin. Nan ta dirigí e noticiero. Pero awe bo ta pasa pasobra Joali ta ku vakansi. Ke, e ta, si, ta. Ora Joali no t'ei, bo ta, bo ta, bo, bo por pasa. Joali prepara bo tambe. Aki rato. Ate nos aki ku Misha Raymond. Ayera a tuma lugar den sala di Parlamento e decision ken ta bay bira e prome Ombudsman di Aruba. Nos kier a felicita di biaha tambe señora Jurima Bryson pa cu e titulo aki. E ta algo remarcabel pa bisa cu awo Aruba por cu Aruba tin su Ombudsman. E por representa nos den tur e reunionnan di Ombudsmannan, e tambe por haci su investigacionnan y mi ta kere mas importante cu tur e por forma su bureau y tambe bay nombra e Ombudsman substituto incluyendo un cu ta bay bira nos Kinderombudsman. Y mi ta kere pa mi personalmente esaki ta algo mi no por wara pa sucede. Pasobra e Kinderombudsman tin un tarea sumamente importante, un tarea ku ya a a añadí na e lei, ta ku e ta bai investigá tambe na ki momento nos no por papia di kansengelijkheid òf di oportunidat igual pa nos muchanan i hóbennan den instansianan i e lo hasi investigashon riba esaki. Mi mester bisa si e proseso pa ku a nombra e ombudsman no tabata uno ku a bai manera e mester ta. E ta un proseso ku lamentablemente a wòrdu politisá, a wòrdu sensacionalisá. Esaki ta un proseso ku mester a, e tabata meresé un tiki mas rèspèt pa ku e kandidaturanan, mas rèspèt pa e privasidat. P'esei ta e motibu tambe nos frakshon ta papia riba e tema awo, pasobra e proseso a kaba, e proseso a wòrdu enkaminá. Durante e proseso mi ta haña. Ta di manera mas netjes, mas mas profesional, mas adecua pa trata cu e proceso cu nos tabata den. Tabata tin un discusion fuerte riba e e tres candidatonan cu e comision a draag voor, cu a presenta, cu voorkeur, cu preferencia, locual no ta poni den ley cu mester a worde haci. E comision mester a presenta tres candidato y e ta keda na Parlamento pa dicidi cua candidato Nan ta escoge pa bira e prome ombudsman. Mi mester bisa si cu durante e proceso tambe cierto cosnan, cierto preocupacionnan di mi a bin dilanti den conversacionnan, unda cu nos por a wak tambe tawata tin un candidata cu su abogado activo tawata forma parti di e comision. Y mi ta kere esaki ta preocupacionnan cu mi a trece dilanti y pa bisa berdad nos fraccion no tawata satisfecho cu con a atende cu esaki. Entonces si mi ta bisa e proceso por a bay miho, absolutamente cu si. Mi ta kere komportashon di sierto parlamentarionan ku e informashon ku a bin dilanti pa loke ta ombudsman tambe por tabata mihó. Kalke persona ku ta disidí pa solisitá na un funshon, e meresé tur privasidat te ora ku e bira konosí ku e persona aki ta bai yena e funshon, un funshon públiko, sí, pero e e meresé e privasidat ei. Meskos ku e otro kandidatonan ku despues ta bin tende ku nan no a bira e ombudsman. Dus, e ta lamentá, mi ta kere ta un proseso ku, ya, den mi bista ta ta uno bergonsoso pa Aruba. Pasobra esaki ta nos promé ombudsman i e proseso a encaminá un proseso asina aki. Mega mi djis por ta añadí na e pregunta. Sí. E mi ta kere lokual ku nos ke sa ta, mambone por ehèmpel, kiko ta e prosedura despues ku e ombudsman trese algu i gobièrnu no gar'ele? Tin algu ku ta sigui despues, mambone por ehèmpel un un sanashon kontra e gobièrnu mes, bisando ey bo sa bo sa awor aki manera kolega ta bisa ku ta bin rapòrt i gobièrnu ta wòrdu kuné. Awor esaki ta bay pasa mesun kos ku ombudsman. Dus tin tin algo ku por ta e tin un otro nos ta bisa outorisashon ku bisa e por bini i bisa e tene bo sa so awor aki e ta bai bira mesun kos ku otro No, mi ta kere Ya, no, mi ta kere e parti mas prinsipal ta ku eigenlijk mester ankrele mester ankr'é den e lei den konstitushon. Pakiko? Pasobra e tin mas poder meskos eigenlijk ku ara ku Raad van Advies. Anke Anke si mi mester bai bek na ara ku Raad van Advies hopi biaha manera Raad van Advies ta trese advies pa gobièrnu anto gobièrnu ta vòlg e si òf nò i nos sa ku último añanan tin biaha nan ta vòlg sierto kos tin tin biaha nò i den kontestanan ku nan ta haña beivoorbeeld ora di sierto leinan nan ta wòrdu kontestá anto si bo wak bon den e proseso hopi biaha ora bo haña e kontestashon dus bo ta haña un karta di e reakshon di Raad van Advies por ehèmpel pero nunka bo ta haña Kiko tur a wòrdu aseptá, kiko no. Anto mi ta kere si tambe ta prosesonan ku lo mester wòrdu kambiá. Pero e realidat si, nan di bisa e ta manera awor ki un lei sin djente ku mester mester ankrele den konstitushon pa nos por bisa inana nos por kuminsá kana pa wak kiko ta efekto i manera bo bisa tambe ta kiko lo ta e sankshon pa bisa ora un gobièrnu no ta kumpli ku sierto konan. Awor bo pone por ehèmpel den awor kiko e tei manera nos konosé ta konosí Kiko Partido Raiz ta bai hasi? Bosonan komo parlamentario ta bai purba di tòg ankra e lei awor aki promé ku nos bisa e elekshon? Pasobra awor aki tur kos ta nobo i awor aki mi ta kere ta ideal pa kuminsá di biaha i no wara despues di kuater aña pa bin pa bin ankr'é na e lei. Dus bosonan ta pensa di por sigui di biaha riba djele pa wak si e lei ei por wòrdu pasá por ta promé ku otro aña di elekshon? Danki pa bo positivismo pa ku e trayekto di un lei. Danki pa bo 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 pregunta hopi na su lugá. Mi mi e intenshon semper tabata te, e intenshon nunka a kita, p'esei nos a vota voor tambe e e e lei ku a stipulá pa ankrele den konstitushon. Si esaki ta bai logra otro aña, mi ta bisa bo eerlijk, no. Pasobra e tin ku kana su kaminda di nobo atrobe. Pero mi ta kere si bo tin sufisiente parlamentario ku e mesun intenshon, ku e mesun ophetivo tambe pa ankra e posishon, ke pasobra ta un posishon sumamente importante. Si bo tin diferente parlamentario ku ta pará riba e mesun liña i por pone e interes di pueblo riba interes partidario òf riba otro interes, bo ta bai haña ku e proseso ei por kana un tiki mas lihé di loke nos tur a bin ta mira. Kon un proseso di lei por kana. E lo tabata sumamente bunita pa tin nos ombudsman den nos konstitushon, pero esei no ta e kaso. Mi ta komprondé tin preokupashon pa su funshonamentu, kon esaki ta bai tuma lugá, pero nos no mester deskartá ku nos a kuminsá. Nos a nos no por deskartá ku nos tin'é. Si kosnan no ta bai manera e mester ta, esei ta e momento ku nos tin ku habri, eigenlijk pone tur kos riba mesa, habri kombersashon unda tur nos mester kambia diferente konan. I kisas nos ta haña kosnan ku nos mester kambia. Pa ora e lei mester wòrdu introdusí pa nan krele den konstitushon atrobe. Pero nos ta keda positivo, no? Sorry? Pa rekordá, ken a vota kontra? Di e lei di ombudsman? Oposishon kompleto. Sí. Tawat, Mike Eman no tabata presente. Koalishon a vota voor i oposishon a vota tegen. Oké. Hopi bon. Hopi bon. Eh, hey, na bisa nos Den ku awoki. parlamento el a bisa si ku ta 24 ora a stroba. Asina Michel bisa den parlamento. Awo en ke bis'é. Loke ta ke? Anteori Michel mi ta kere laga nos kontestá bo mesora. Paso abo ta papia ku nos den parlamento i nos parlamento ta kiden. Nos no tin problema ku e prosedura. Niun hende a kea e prosedura. Bos dikon? Pasobra bos hasié. El a wòrdu hasi dor di señor De Kort, un hòmber serio, presidente di korte, Rubiano Maurits De Kort. El a wòrdu hasi dor di David Kok, abogado, presidente di Raad van Advies, un hòmber serio. I tambe e señora sekretaris, mi sa su nòmber. di Algemene Rekenkamer. Nan tres ku ta Hoge College van Staat a skucha tur, bo no tin un microfoon bera? Sorry. E e e tur tres a papia ku nuebe hende ku a solisita. Nuebe. Nuebe hende. Anto nan a skuch'é, nan a diskutí, nan a wak, nan a kita, nan a pone, nan a hasi vragen, nan a antwoord, nan a vragen, etcetera. Anto nan a bisa, ata e tresnan aki. Pero nan a bisa, ata e sekuensia ku nos a duna bo. E pida ei ta nos doló ku Parlamento di Aruba. Pasobra nan a duna bo un sekuensia. Uno, dos i tres. Pero e un kos ku Parlamento mester a hasi, na ingles mi yu ta bisa mi, Pa, you had one job to do. E un kos ku Parlamento mester a hasi, boso a hasi robes. I bosnan a politis'é, no nos. Pasobra ora boso kere pone George Cruz riba e dos otronan, un ta un ta Speed Andrade, un ta Patrick Pascal. Ta bosnan a bai kontra advis di korte. Mañan ora boso kuminsá pèrdè tur kaso den korte, no rabia ku nos. Mañan ora Raad van Advies kuminsá bai streng, ora Algemene Rekenkamer kuminsá usa un otro tono den su kartanan pa boso, no rabia ku nos. Ta pasobra bosnan a tuma nan hasi. E hoge collegenan van staat. Nan boso tuma hasi. Pasobra dado momento bosnan no a vota pa Jurima Bryson. Bosnan a vota kontra Cathy Paskel. Esei bosnan a hasi. No ta voor Jurima Bryson. Ku tur respet, pasobra e ta un hurista, ma Nespita bisa e ta bon den su trabou, e ta, tur tres ta bon, tur tres. Pero el a bira algo manera, aha, laga nos ban manka Cathy. Ta bon no, ta bon, life goes on. Cathy tin nan pa mas ku binti aña den funshon, bosnan tur, ku eksepshon di Marisol Lopez Tromp, ta pas komo kijken den den Staten. I Cathy a wak boso tur bin i obviamente e ta bai wak boso tur bai. I e bon notisia ta ku Hulanda ta watching the e process. Hulanda ta watching the process i mi ta kere den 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 masha pronto bo ta bai mira des desaroyonan. I tin un sinfin di sentensia tambe. Juist, ke men. Ta papia kla. Bo sa e e e e ta e ta mustra i nos ta kontestando Misha by the way. Misha e ta mustra e nivel di politica cu tin den Staten y di cual abo ta parti di dje. Pasobra Raiz nunca mas, ningun campaña mas Raiz mag bisa nos no ta nan. Pasobra despues di cuater aña pueblo tene dor en dor cu boso ta pio cu nan. Esey ta e berdad. Ursula bisa nos no ta nan. Berdad, Ursula tin razon. Pero otro bia bo tin cu bisa nos ta pio cu nan. Pio ku nan. Wak esaki. Wak un koki nan. Cheka pa mi wori. Esun e gai ku ta firma ei. E gai ku ta firma ei. E gai ku ta firma. Cheka den bo chat. Cheka den bo den bo koko mas trempan. Wak nan si bo ta haye. Un gai sinta ta firma un koi nan nan. Bo por imagina bo ku nan a schors Frank Benita na DOW pa motibo di no por a duna splicacion ariba no djes placa no, mas cu un miyon di placa cu a den un forma inexplicabel a move den e proyecto di incinerator. Ok? Nan a schors Frank Benita. No seis siman. Nan a haya dos of cuatro siman, despues nan a bolbe dun'e mas. Nunca Te awe, te awe ta schors. Te awe ta suspendi. E ta suspendi. E ta suspendi te awe. Anto awo, pasobra nos papia nan di, nos papia aki nan di integridad, un gobierno integro, no? Ursel Arends ta minister di integridad. Anto awo, e mes ta pone riba su Facebook con e ta firma un contract pa bai ta parti di un dirigente den e loke ta bira e compania nobo cu ta cay bao utilities cual ya caba nan cusa cobra binti dollar. Nan a cuminsa ainda. Si! Bo ta sigur? Sigur. E no ta cla. Ta hende bisa mi nan cuminsa paga? No, no. No ta cla. Nan di cu mi asa, Prome di juli nan no ta, mester en juli mester a cuminsa, pero e no ta cla. Plataforma ta cla? No. Riba binticuatro ora nos a skibi fe un par di dia caba cu e full e cos no ta no ta cla ainda. Ma wak danki manda un press release awe bisa one happy pass ta den su fase final. E ta casi cla. Pero e no ta cla. Y awo ta bin e dolor. Awo ne me one happy pass. Awo ta bay bin e dolor. Di ken tin outoridat, ken ta mira ku paso ta tur hende ta bai tin entrada riba e app ei pa mira ku Speed a biaha, ki dia Speed a bai, ki dia Speed a bin. No, no ta asina. Imigrashon tin su outoridat, KPA, polis, e grens, grenspolitie tin outoridat, Veiligheidsdienst, VDA. E di karta pa imigrashon, no? Si. Awor ata, Aruba Tourism Authority, ku ta esun ku a pag'é, nan tin ku mira turistanan a bin ki dia, nan a bin ki dia, nan a bai, pero nan no mester mira tur kos. Ke men kada departamento tin un otro doel. Meskos awoki e AWSS, e kompania ku ta bai kobra binti dòler, e plaka mester bai pa nan. Pero nan no mester mira ki dia a labia i ku ken. Nan tin ku djis haña nan binti dòler. Ke pa bo mira ku kada departamento tin un otro ròl den henter e asuntu aki. Pero biniendo bèk ariba e kaso Kora bon, esaki ta bai pa pa señor Ursel Arends, abo ta minister di integridad. Anto e compay aki cu ta geschors, cu te awe nan a cuestiona ariba sumanan cu nan no por splica unda e placa bai di DOW, ok, y cual motibo nan a schorse. Un tempo tabata un chupadó di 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 Marlon Cruz ki ora ki yega e ta puntra kon e troke ta bisa e troke? Chef no kon a bai na su gym kon a bai na ki kon a bai ki weekend manera ta su muher ta anto su mi wak anto awoki e ta geschors pa paso e no por duna un splikashon tin un onderzoek andando riba dje. I awor bo ta bira un dirigente, un hende ku ta bai dirigí un departamento nobo na utilities. Ami ta komprendé e koki. E koki, segun mi, bo mester ta hopi serka di gobièrnu pa bo haya e tipo di kabei botnan aki. Pasobra si bo ta un hende ku tin un bon sentensia, por ehèmpel, bo a abusá di mucha, bo ta bira hefe di seguridat na Kokolishi. Bo bira, bo hasi kosnan malo, bo ta haya trabou. Pasport. Dor di mep, pasport, bo ta haya trabou. Nan ta, i despues nan ta trasladá bo ku schakelnan, ku, ku, Schaalnan mas halto. Schaalnan mas halto, manda bo te RDA. Ke men, esei ta mep. Ke men, akinan tambe bo tin un link ku mep. Anto te ora ei, nan ta lubidá riba loke bo ta, nan ta bes hasiendo investigashon riba bo, anto bo ta wòrdu premiá ku un otro departamento, ku un funshon nobo komo dirigente dje departamento. Anto e ora mi ta puntra Ursel, Hermano, pasobra bo tambe tin un ròl pa hunga einan na e koe dump ku tur e problemanan di medio ambiente, ku incinerator, ku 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 tin manera pa kima e konan, ku ku awor ki boso mester bai roga hues pa tòg laga boso kima algo, aunke tin un sentensia ku no mag, tur e konan ei ta pasando. Anto bo ta premia e hòmber aki ku un otro trabou, siendo ku ainda nos no sa kon a para ku e investigashon, e ora nos tin pregunta pa hasi bosnan. A bai hasi pregunta kaba, ta bon pa mi bisa e mesora, ma bai hasi pregunta i nan ta bisa ku e no tin nada. E onderzoek a saka afó ku no tin nada kontra dje, ke no hasi nada malu, anto e ora nan a kita e e schorsing òf ta ontzegging toegang, mi no sa kiko nan a haña, nan lo a kit'é, pero esei nan a bisa awor despues ku nan nombr'é kaba, pasobra promé ku esei nun dia nan bisa ku nan a kit'é, pero nan lo a kit'é, anto. E no a bira director di e compania, sino el a bira hefe di un departamento di e asunto. Pasobra el a studia aparentemente ful e koki di di rioolwaterzuiveringsinstallatie etcetera y e ta bai haci loke ke el a studia y loke ta e ta ke men ta bon den dje. E meun koko e ta bon den dje, nan a investig'é. Hermano, segun Nan a mi no a studia investig'é. koe. E no a studia koe. Pero E no a studi'é, pero serio. e e e e e parti ku gobierno tin ku sali bo splika Kiko boso a akus'é di dje i kiko boso a bisa ku no tin nada? Oké, pero kiko a pasa anto? Pasobra bosnan a bisa tempu ei ku boso ta investig'é pa falta di fondonan. Awor si bo bisa ku no tin nada riba dje, awor bo tin ku bisa unda sí e fondo a bai. Ku boso no por a hañ'é te ku bosnan a suspend'é pa mester kuantu luna. Lei ta bisa seis siman ku seis siman ta diesdos siman ta máksimo tres luna. E hòmber ki tin lunas na kas. Anto, komo por arte de magia, e ta parese bek mane el Chapulín Colorado. No kontaban kon mi astusia, mi ta ei bek. Anto, bo sa, e post aki no a yud'é, no? Pero mi mi ta magina mi kiko ta ke, ta ke manda un mensahe pa pueblo ku no tin nada riba mi, ata mi awor, mi haña otro trabou. Pero Gobierno no ta mustra bunita den proceso. Gobierno no ta mustra integro, esey ta e palabra. Si bos ta sa cu un relato bisa, ey, bo sa nos a haci un investigacion pa tanto luna, a resulta cu no tin nada, e homber ta bin bek. Anto awor ta sali bay AWSS. So be it. Pero awoki ta dor di dje pueblo a sa ku. Un hou investigashon Ah, un bon awor a investigashon. koroná. Awor ta awor ta mihó, awor ta kla. Awor el a koroná mes mes. Pero. Aunke su soño semper ta ta bai pa bira direktor di DOW, pasobra e kier a vlam Malon pa e bira direktor. Imagina bo, esei tabata su soño. Pero awor ke no ta logra na DOW mas, awor e ta buskando esun kome, AW kiko? AWSS, mi sa kiko keme. AWSS, pero esei ta loke ta pasando. Pero shornan, tin un hende, mientras ku fundashonnan ta bringa pa kachónan, pa hende sterilisá, pa pa bo kuida bo kachó, pa bo no brui bo kachó, pasobra bo mes no por kria e yunan, e kachónan ta sufri, e nan esei no mester pasa, Tur e konan ei, mientras ku tur hende ta bringa, fundashonnan ta man na kabes. Tur dia yamadanan ta drenta. Ey, tin kachónan maltratá ya banda. Tin un kachó a haya beta den mondi ku yen di puppy, etcetera, etcetera. Tur e konan ei, bo ta haya un ministro ta bai riba un plataforma sosial pa bai puntra hende ken por tuma su kachónan pasobra e no a sterilisá su kachó. I no ta promé biaha aparentemente. Skucha mi bon. Aparentemente no ta promé biaha ku Xiomara Maduro, ya, ta brui kachónan aki. Pero por ta e tin tempu pa wak e kachó. E no tin tempu pa hiba e kachó dòkter pa sterilisá. Ta un suma bo ta paga, anto e ora ei bo kachó no ta pasa den e konan ku e no mester pasa. Pasobra awor ke bo ta buskando doño. Un kas p'e kachónan aki. Nan a kaba kuné riba Facebook, brother. Sí. Anto el a kore kit'é. El a kit'é. Pero nos tene kinan. Nos ta papia, um, kon? Nos ta puppies male di mama mix fila i tata mix labrador. I nos tin mester di um, un doño nobo, un kas nobo pa kuida nos. Y nos tin tres luna y nos ta hopi bon. Um, um, nos ta hopi bon cuida. Nos tin un regalo pa esnan cu ta wele pa tuma nan. Inbox, que men bobo inbox Xiomara Maduro, minister. Que men ariba su pagina di minister, shon, el a bay pone koy, no? El a haya poco critica duro as djafó. E no por si. Bai pone koki gewoon, anto ami ta komprendé bo ta hopi irresponsabel. Bo bo ta stima bestia, pero segun mi bo ta bo kabes ta pèrdí, bo ta namorá, anto e koi ta pone ku bo no tin kabes pa nada i ta puru lokura bo ta hasi. Loke bo hasi aki ta un lokura. Ami ta konsider'é ami. Bou ora di trabou, tin bia mi ta puntra mi mes, bo ta traha? Bou ora di trabou riba página di gobièrnu. Abo di promove pa hende bin kumpra of tuma bo Tuma kachó fi bo, paso abo no ta sterilisá i no ta prome biaha ku ki ta pasa, bo mester sòru pa sterilisá bo kachó. Iresponsabel. Bo ta iresponsabel bezig. Fundashonnan ta man na kabes. Abo sa den ken su man e kachónan ki ta bai kai? Pa nan sufri? No, no hasi koi. Bira mas responsabel. No, no. Bin bek na tino. Bo, bo, bo no ta bon di kabes. Lent, lent, lent. Baha, baha. Pone pia, pia riba pia na tera. tera. Hello. Pone pia riba tera. Bo ta hasi cosa, bo ta pone perdi den un caminda cu niun no sa unda bo ta. Pero anyhow, esey ta un dje partinan. Pero. A bira dos or mas bintitres minuut. Awor na parti final nos tin bo kopa abo. Den un karta habrí na Parlamento di Aruba, Minister Presidente, pero tambe Minister Glenbert Croes i na Utilities Aruba NV, un grupo di trahadó di NV Elmar ta keha riba un lista di asuntunan dudoso i asta kuestionabel den maneho di e kompania nashonal di distribushon di koriente. E trahadornan awor kier mira si gobierno ta bai kai aden, investiga i evita ripetishon of si lo laga tur kos sigui normal. Nan ta avisa si ku si no hasi nada lo por spera akshon den el mar. Resientemente Algemene Rekenkamer a publika resultado di investigashon di seis instansia semi-gubernamental. Trahadornan di NV Elmar ta lamenta ku no a inkluí NV Elmar den e investigashon aki. Den pasado tabatin vários señal i publikashon den prensa relashoná ku presunto iregularidat ku ta tumando lugar den NV Elmar. Lastimamente e señalnan aki no a wòrdu tumá na serio. E orígen di e problema ta e direktor aktual ku ta hibando un mal maneho ku un agenda skondí i ta komportá su mes komo Putin na NV Elmar. Esaki ta e opinion di e trahadornan. E Corporate Governance Code ta un documento morto, e no ta wordo aplica y ni implementa den e organisacion. Hunta di supervision no ta funcionando, ta neglisha nan responsabilidad na un manera flagrante y ta pensa solamente riba nan compensacion mensual. E controlnan interno ta laga di desea, ta sconde informacion y pio cu esey, a schuif e internal auditor cu ta traha den Elmar pa controla, a mand'é Utilities Aruba NV den un esfuerso pa stroba control. Den NV Elmar ta reina un ambiente tóxico, unda cu director ta terorisa empleadonan, instiga empleado contra otro y ta fomenta discordia. Alabes ta posicionando friends and family y amante den posicionnan critico al estilo mafia. Tur esaki pa evita pa kita atencion for di cierto interes personal y comercial di e propio director. Riba kosto di NV Elmar, e direktor ta biba un bida di luho i tin indikashon ku tin interesnan finansiero ku ta wòrdu efektuá den eksterior, similar na e Seitar Gate di algun aña pasá. Tin prueba i indikashon ku NV Elmar a bira un kapa pa mal usá i enrikesé un òf mas ehekutibo di NV Elmar a kosto di e doño di NV Elmar ku ta pueblo di Aruba. Pa medio di e karta aki empleadonan preokupá di NV Elmar ta urgi na esunnan enkargá ehekutá un investigashon independiente similar na esun ku ara a hasi na e seis instansianan semi-gubernamental. Adishonalmente, ta urgi pa laga hasi un investigashon forensiko pa ku e situashon E siguiente aspektonan, skucha bon, Proseso i funshonamentu di Purchasing and Warehouse, Investigá e motibu pakiko departamento di Purchasing ta resortá direktamente bou di direktor. Den e press conference direktor a bisa ku material no ta yega na tempu pa motibu di e supplier i efekto di covid. Esaki no ta berdad, segun e trahadornan. Director ta beheer magazijn. E ta dicidi ki ora y kico ta ordo. Esunnan cu ta traha den purchasing no por haci nada sin aprobacion di director. Pa e motibo di mal maneho di purchasing di e director mes, material ta caba constantemente. No ta descarta cu e situacion aki lo resulta den problema serio pa NV Elmar su proyecto di mantencion. Trahadornan ta spera ku mal tempu no dal nos pida baranka den e periodo di horkan pasobra nos lo bai plat di bèrdat i pa basta tempu debí ku no tin material den stòk. Mester investigá e motibu pakiko si e direktor mes ku no tin niun eksperensia den e materia di koriente ta bai den eksterior pa sera deal ku supplier su so. Analisá e nombrashon di empleadonan i turnover di empleadonan di dicho departamento. Mayoria tin vínculo cu e rancho di e director of nan tin un vínculo cu hospital. Investiga e relacion entre e director y tur purchasing agents den exterior, en particular e compania Worldwide Supply and Export Incorporated, doing business as Alternative Exports Incorporated na Florida, na Merca. Alternative Exports ta specialisa den sector medico. NV Elmar ta su unico cliente den sector tecnico. Ke men na, na, el a bin ke mesun compania ke el a usa pa cumpra cos na hospital, el a bin cune pa Elmar. E doño di dicho compania ta intimo amigo di e director pa basta aña. E meneer aki ta handle propiedad di director di NV Elmar na Florida y tabata core y cuida e dos autonan di careda di e director na Merca, segun trahadornan ta skibi den un carta cu a bay pa prensa, pa parlamento, pa gobierno y pa utilities. E trahadornan ta pidi investiga motibo pakico compra di tur smart meters a pasa via Alternative Exports contra e standard e standard industry practice unda ta ordo directamente na e compania Aclara. Investigá pakiko no ta warda e stòk di smart meter na NV Elmar mes, pero ta laga Alternative Export fungi komo storage pa smart meters. Dus mas kosto pa NV Elmar. Verifiká si e direktor tin partisipashon den kualke negoshi, propiedat òf kuenta di banko den eksterior, partikularmente na Florida, na Merka. Ta pidi pa investigá uso di credit card di NV Elmar i gastu di representashon di e direktor. Analisá e dienstreizen di e direktor, e frekuensia, durashon i motibu. Mayoria bia e dienstreis ta koinsidí huntu ku aktividat di kabai unda su yu muhé ta partisipá. Por link esaki ku artíkulonan ku ta sali den prensa. Investigá diploma, curriculum vitae i referensia a base di kual e direktor a wòrdu nombrá. Ta konosí ku e direktor no a pasa e promé tanda di solisitut. Direktor a haña su mes den problema serio di integridat na Banco di Caribe i na hospital. Investigá pakiko Utilities i Hunta di Komisario a aprobá kompra di un outo di 170 mil florin pa e direktor, kontra maneho eksistente i den pleno pandemia i rekorte salarial. Nunka ántes a kumpra outo, semper Elmar a lease outo. Intenshonalmente e direktor a trata di perhudiká un kompania lokal dor di laga su kompania preferí na Florida bai aserká kompanianan den eksterior kende tin kontakto pa vários aña direkto ku un kompania lokal i no ta respetá e derecho di patènt di e material i òf produkto. Investigá kultura di un organisashon. Tin un kultura di miedu, instigashon i persekushon. E direktor ta instigá empleado kontra otro, laga empleado deklará kontra otro empleado pa por kita hende fo'i trabou. Tambe e parti di konflikto di interes. Investigá orígen di e palonan di lus instalá na e rancho di e direktor, Rancho Bello Amanecer, teniendo kuenta ku tin pol di palo mast di aluminium y luz di led y otro componentenan instala den rancho. Ta cuestiona si e palonan di luz y componentenan a wordo instala segun e maneho di NV Elmar y na un manera legitimo, teniendo na cuenta cu e mastnan di aluminium ta propiedad di gobierno y tabata unicamente den storage na NV Elmar. Por check cu hospital tambe si nan ta reconoce propiedad na dicho rancho. Investigá deklarashon di impuesto di e direktor. Investigá komportashon di pago di kuenta di koriente di e mesun direktor òf di su kas, ounke e ta riba nòmber di su señora. Chèk si a yega di aparesé riba e lista pa deskonektá i ka duna òrdu pa no kòrta koriente na su mesun kas. Un direktor por keda debe su mesun kompania? Esei ta integridat? Investigá maneho di personal, partikularmente ora reklutá key positions. Kon por ta posibel ku mayoria empleado nobo ta prosedente di hospital? Ta apliká tur ora e prosedura regular pa internal solisitaties? Tur funshon ta konforme e organograma ofisial? Investigá e kantidat di HR managers. Tin diferente HR managers ku no ta funshoná. Pakiko a buska un consultant ku tin un rèkòrt kuestionabel na diferente instansia na Aruba, entre otro na web i Banko Sentral. A paga e consultant pa guia HR managers, mientras tanto e consultant mes ta fungi awendia komo HR manager i a wòrdu apuntá awo komo business consultant. Pero nos amigo Ton Royer ripará ku tin fiesta den Elmar e tambe bula den. Ta parse ku esun ku mester kontrolá e direktor di NV Elmar, esta Utilities Aruba NV, tin su mannan mará. Dos motibo spesífiko, e dos direktornan ta bon amigo i ta tapa pa otro. Asina por ehèmpel e direktor di Utilities Aruba su kompania a bai bankarota i a bende su propiedat na Findishi. E kuenta habrí na NV Elmar a manera somentá. I komo si fuera poko, e mesun direktor di Utilities ta enbolbí den un boutique hotel den e distrito di Nort, ku regularmente ta sali riba e lista di mal pagadónan i kumes'é bai deskonektá meter di koriente. Ta bin òrdu djariba pa no kòrta koriente, asina praktikando abuso di poder entre e kompanianan i interes komersial personal. Ta manera bo pidi pushi pa kontrolá piská. Tin hopi mas punto, pero esaki lo bin na kla na momento ku papia ku empleadonan. Ta rekomendá pa ofresé tur empleado e oportunidat pa por ekspresá nan preokupashonnan na un forma anónimo. Pa e motibu aki nos a dirigí nos mes na Parlamento, Promé Ministro Meester A. Wever Croes i na Ministro enkargá ku NV Elmar, Minister G. Croes, pa eksigí un investigashon profundo den e kompania estatal ku algun dékada pasá ainda tabata un instituto respetá i pa yega na un solushon positivo. Teinan e karta habrí, un karta habrí ka bai pa prensa, pa nos sigur, amo a ripará ku nos a publik'é, pero bo mester e otronan ta kasá ku gobièrnu, nan tin miedu. I tambe el a bai pa Minister President i Minister Glenbert Croes, el a bai pa Utilities tambe, ke menton tambe por a mira ku su kaya tambe ta hòt. Awor, den tipo di kasonan asina, ami lo bisa Speed, nos no ta bai akusá. Pasobra ami no sa, mi no tin prueba. E trahadónan a pone un kos riba papel. I ta momento awor pa Minister Glenbert Croes komo Ministro di Energia stel in un onderzoek di un kompania neutral. Bo tabata bai mi sa, tin yen accountants kantoor, bo tabata bai PKF, bo ta bai Ernst and Young, bo tin. Kua mene ki. Grant Thornton, bo tin diferente. Segun mi, mi sa si señora tin e negoshi, tin un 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 compania di hasi onderzoeknan na Guayaca, ke mi ex señora ex polis ta tin un forensis, mi sa ki forensic service, Aruba foren, tin diferente, bai na unda nan. Hasi un onderzoek den Elmar, pasobra masha facil, ta masha facil, bo ta bai na e señora. Of ta misa e señora ta ainda, ta tin un e señor un señora tabata hefe di finance na Elmar, mi no sa si ta ainda. Pero bo ta bai na hefe di finance, e hefe di administratie di Elmar, i bo ta djis puntr'é, Na mi e adres na Primavera di e director, laga mi wak su cuentanan ki dia el a paga nan. I si nan tabata riba lista pa wòrdu kòrtá, ami no sa. Trahadónan ta bisa ku si. Pero si un director di Elmar no ta paga coriente, Anto ku nan mester kòrta su koriente, ta duna òrdu, no, no kòrta di mi, kòrta di Alá, kòrta di Patrick, kòrta di Speed, pero di mi no, pasobra mi ta direktor. Anto e ora bo no por keda den funshon di direktor, sorry. E no ta bai. I ta un par di tempu kaba nos den enfoke ta tresiendo ku trahadónan ei den ta bisa ku ki ora bo biaha tin un kos di kabai. Tambe nan ta bisando i ta i ta konan ku. Bo ta bo ta trip di trabou, biaha di trabou. Ma awor ke e ta na Spaña. pa trabou. Poko tempi m'a ripará ku ful un delegashon di minister Glenbert Croes a bai Spaña. M'a wak RDA, m'a wak web, m'a wak utilities, e bai. Pero awoki pa su mes el a bai. Anto e pregunta ta, pasobra loke nan ta akusá, trahadó ta akusá, pero mester verifiká no, ku e ta haña daggeldvergoeding adelantá, nan pone nan ta bisa. Mi sa gobièrnu ta 450 dòler pa dia. Mi sa kon direktor di Elmar ta no ta e dòbel, pero laga nos rònt e af na 500 dòler pa dia. E bai dies dia la 5000 dòler pa bai kuné. I riba dje e ta usa e credit card di Elmar. Anto esei no por. E koni ta koni kuminsá wòrdu investigá. Awor ta masha fásil bo ta bai e señora ta yama Gloria Cruz. Mi sa si e ta ainda. Bo ta bai na señora Gloria Cruz di Elmar, e hefe di finance, bo ta bis'é Check pa mi e dienstreizennan. El a haña daggeldvergoeding, check pa mi e creditcard. Si el a hasi uso di dje. Pasobra òf bo ta tuma daggeldvergoeding òf bo ta usa e creditcard. Tur dos ta wiki ladron. Tur dos no ta bai. Ta masha fácil. Ta un kos bo ta verifiká. Ta bai na e Arubiana Inn òf ta Coconut Inn. Mi sa kon yama e hotel di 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 Ton Royer òf di su tata. Ta masha fácil. Laga mi mira e kuenta di e hotel aki. E laga mi wak e fecha. ku nan a paga koriente. I si tur kos ta klòp, no, no questions asked, tur kos ta oké. Pero si nos ta mira ku e e patronchi di pago ta hopi despues di e último dia di pago i nos ripará ku no ta kòrt'é, anto e ora e trahadónan ki ta hañando rason. Pasobra e kos aki ta fásil pa bo chèk den atministratie di Elmar. Fásil. Tin kos ku nan ta bisa den e karta ku. Coconut Inn. Tin kos ku nan ta bisa den e karta ku ta difísil pa bo chèk. Pero Ton No, no, Royer. Nada difícil pa check, Ruben. No, Ko- pero- ko- ko di merca ke kone, ta kone bo find out. Bo por find out. Pero Bo- nan ta bo bisa link e- pero si nan ta bisa nan dos ta amigo di otro, mi no sa. Ami no por bisa pasobra mi no sa. No, mi no sa tampoco. Pero mester check. Si berdad e doño di e negoshi na Merca ta wak e dos auto di caredanan di Anthony Roskin, ta wak su cas na na Merca, E ora e ora tin un link. Anto bo no mag haci negoshi cune pasobra e ta conflicto di interes. Bo ta comprende? Pero, fix e ora. Pero ken ta controla el mar? Bos tin show no maduro den. E homber por subi di bai di dos piso. Un homber adulto mayor, cu tur respet, meneer di school bon hende. Pero nunca ta basta pe. Pero nunca ta basta. E ta den tur boord pa e haña 3000 florin extra. Fe cada un di mep. E ta mep raha, ta bon. Pero pone un hende drechi, un hende mi ke men yong. Ku por kontrolá Anthony. Pasobra dor ku Anthony a bin dor di mep i Shon no ta mep, nan ta kontrol'é. Imagina bo ku ni e outo estrobe di kumpra, outo su soño ku den su bida por haya. Mi ke men, mi ke men I nan bo mester a par'é kaba. Minister Glenbert Croes, mi tin un pregunta pa bo, mi amigo. Ku e homber ta kore un outo mas karo ku di bo, ya kaba esei ta un kopa bo puntr'é, Papa, bo por kumpra un outo normal? Pakiko bo ta kumpra un auto di shen mil dòler? Anto kumpra. Awendia hende ta kumpra auto mas. Awendia negoshonan ta lease auto. Tur negoshi, gobièrnu kompleto ta lease. Gobièrnu no ta skaf an masha tempu. E auto di polisnan, he lease nan ta na Iroskin. Awo abo na Elmar ta kumpra e auto di direktor. Auto di koriente di shen setenta mil florin ku nunka di su bida e lo por a kumpra si e ta pag'é. Pero minister Glenbert Croes abo tambe permitié. Abo lag'é ruman. I bo tin ku demostrá e pueblo ku abo ta ke pueblo. Pasobra e pueblo ta pidiendo bo i abo ta primintiendo e pueblo kada biaha ku bo tin paga bo tin baha preis di awa i koriente. Pero Gemmy, kon bo por bah'é ku bo direktornan tin un fiesta ei den? Utilities un ta paga koriente pa papa. Elmar un ta, e direktor di Elmar un ta paga koriente na su mesun kas. Come on! Asina, pasobra e trahadónan ta e ora pa kòrta. Anto ora nan ta yama nan, mi bisa nan, no, esaki no. Kòrta esei. Primavera no, Santa Elena Straat si. Esaki no. Anto e no por rumannan. Awo, awo esaki ta akusashon di trahadónan den Elmar. Di ei den. Anto awo minister Glenbert Croes no bai laga Ton Royer investigá pa bo. Paso pushi no por investigá piská. Paso Ton tambe ta riba e lista di echamento di bainanan ku Coconut Inn i nan ta akusa Ton ku su negoshi bai findishi unda Alto Car a bai awo. Bo ta kòrda bo ta tin Toyota na Hans Nog ta tin Garage Entre Cordia. Alto Car ku CMB. Einan a bira Alto Car pero despues bo ta tin un mall. Ta kòrda tin un mall e mall ta di Ton. Dus entre CMB ku Alto Car e mall meimei ei ta di Ton Royer. Awo ta full Alto Car paso Ton. Bo no por dun'é nada pa manehá, pasobra e tin mal man pahero. E negoshi bai bankarota. Meskos esun na Dakota di di meubels, di kantor, tur kos ku el a pone su man, el a bai malu. Pasobra dikon? Pasobra e echa menti bainan aki. E tin e rèkòrt. Awor ton su negoshi a bai fayit, e kuenta na Elmar a keda habrí, segun trahadónan ta bisa. Awor atrobe Minister Glenbert Croes e ta hopi facil. Segun mi ta Rizam of ta Rizam mi compania di ton. Un nomber asina. Bo bay riba su LinkedIn bo ta wak e nomber di su compania di property. Anto yori minister bo ta djis bay Elmar puntra nan saca uitdraai di compania aki pa bo. I si e debe e ori e gai no por ta na utilities pasobra ta un conflicto di interes. E no ta bon mi ruman. Oh e por ta bon mep, e por ta Kasai Joali, e por ta Evelyn, e por ta tur kos. E ta ta riba lista di mep, el a 312 voto na aña, ta kòrda ki aña? 93 mi kisa. A bira parlamentario un rato. E ta mep, no diskushon. Pero si e ta hasi konan aki, e no ta integro. Awor, mi ta bisa bo esaki, Minister Glenbert Croes, pasobra e ultimo kos ku abo kier ta pa Ursel Arends bula den, anto tuma medida. Anto abo no ta bai hasié. Ke men abo tin ku a stel in un onderzoek di un instansia neutral of un kompania neutral ku no tin nada di aber ku web, nada di aber ku Elmar, nada di aber ku utilities. I ku no ta liga na mep tampoko, por fabor. Anto laga nan hasi un onderzoek i na bo un kos kompleto, preto riba blanko. Laga nan firm'é, anto bo ta bisa wèl, loke ke trahadónan ki ta bisa no ta bèrdat. Òf sí, bèrdat, tin un problema aki, amigonan. Boso dos ta hasiendo un fiesta na grandi aki. Boso dos ta riba un paranda di fiesta, pero ku kompania i plaka di pueblo. Anto nos kifó. Nos ki for ta wardando pa baha prijs di awa i koriente. Pero tanten ku bo tin e weganan aki paden, ku tin fiesta ku plaka di Elmar, anto ori nunka mas e prijs di awa i koriente lo no baha. Anto ta p'esei nos ta urgi na Minister Glenbert Croes pa kuminsá un onderzoek. Mi no por pidi, normal nos mester pidi utilities, pero utilities ta parti di e problema. Ta parti di e problema. Anto mi ta pone mi man na mi kurason, Glenbert. Paso awor ta Ton Royer di maneha e kompania AWSS tambe. E ta kai bou di utilities. Bo ta sigur bo ke kosi? Bo ta sigur? Rosim e yama, R-O-S-I-M. Asina mes. Development. Development. Bo ta sigur, minister? Pasobra e gai ki trahadó no ta bisa un par di kos, na Kòrsou nan ta bisa fèrfelu. Ta papiando un par di kos fèrfelu di dje. Ai di kos di kompania. Anto ei bo ta mira e e kompania di riba, pasobra nos bo mustra bo e kompania di ton. Anto e ora bos ta yama Gloria Cruz, señora Gloria Cruz di Elmar, bo ta bis'é, señora Gloria. E traha ainda? Mi ta sigur, mi no sa, e ta einan. Mi no sigur, tin masha tempu sin mir'é. E ta secretario di varios directeur? No, no, finance manager. Finance manager of directeur financiero, mi sa. Awe mi ta mira un portret di e kompania ta na e kompania di Merka, MPR mi ke sa, ku a bin kinan pa investigá web ku Elmar, nan ta sintá ku nan awe. Ei bo ta mira e. Memei bo ta mira Rosim. Memei bo ta mira Rosim i. Ala, wak e adres pa mi, no? Elgin Smith Boulevard, Changes 4. Changes 4. Sey su ku bai na Vindici. Ok, awel e ori fácil. Señora Gloria nos ta yuda, bo ta yuda Sergio nos ta. E bo ta bai den Elmar, den den e administratie, bo ta bo ta yena LG Smith Boulevard 114. E kompania yama Rossini Development. Kalke trahadó di Elmar, pasobra boso tur ta skuchando awo, bai na Rossini Development NV LG Smith Boulevard Changes 4. Check si e tin un open balance. Ainda? Check. Pasobra el bende lugá. No, e lugá el a bende, pero en bende, oh, en, en bende debe. E, no bende No, banco bende pe, na veiling. Pero e no bende Rossini, kora bon. Rossini di dje. El a bende e, open saldo. Banco a bende su propiedad. Pero e open saldo banco ntume. Rosim e yama, Rosim Development. Awor na Elmar, boso check Rosim Development. Zij un. Nummer 104, LG Smith 104. Si tin un debe habri. Ainda. Habri. Boso kere boso ta saka un potret asina aki? Si boso no bai prendo, anto wou boso nan. Saka un potret dis manda den WhatsApp asina aki, anto pa nos mira si tin un open saldo. Pero si tin un open saldo, anto e ora minister Glenbert Croes bo tin pa aktivá. Pasobra no ta posibel. Pero mi ta kere ke tin esaki mas, pasobra segun si no e no sa si e por haya koriente pa e otro. Segun mi bo tin un si bo debe riba e adres ei. Kua otro papi? Esun ka tuma over awor no, ka kumpr'é. Pero e ta tuma Rosim. No, e no tuma Rosim. Pero si mi no ta herá, ku No, normal si Speed den Andrade kas. kumpra Den kas di kas. Patrick Pascal, Sí, den Patrick Pascal kas. debe koriente, Abo no por habri. Mi ta pidiendo kinan di kas, mi ta kere negoshi mes kos tambe. Sí, pero ami kumpra lugar na veiling ta pasobra ku nan por paga debe, bo no por ke, paso probablemente anto esun di autocar ta fasioso pasobra nan tin koriente fuli nan kaba. Sí, sí, Ta rek nan ta rek bai rek bou. bai bou, sí. Ke men i awo bon bo bai akusá autocar ku si ta kubri ta paga su koriente tur luna paso tin un grapias einan ku ta ku ta direktor di e kompania ku ta doño di Elmar Pero debe abo, Elmar. abo lo kere ku ainda Rosim tin debe habri na Elmar bo ta kere? Ruman, Tu kos ta e ta posibel? e ta tin debe na banko p'esei nan a bende su luga na veiling. Banko no ta bende bo luga si bo ta bon pagadó. Pero i i i ora ku e trahadó Edwin mane Trump a siña nos, fia plaka no ta problema. Paga te kos. Paga bek te kos. Pero awor esun di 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 norte ei, esun di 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 Coconut. Coconut ei. Pasa ke ta riba nomber di su tata. Si e koi ta bèrdat ku nan ta pone influensia, usa nan influensia pa no kòrta meter ke koni ora ku e gainan bai pa kòrta pasobra no ta paga. E koi i meskos si ta konta bèrdat ku nan ta bisa di kas di Anthony Ruskin ku nan ta bai pa kòrta òf nan ta bisa duna opdracht pa no kòrta pasobra e no a paga e debe ainda. Aparentemente Speed, loke nan ta konta mi na Elmar, ban pone, laga mi usa mi mes komo ehèmpel. Patrick Pascal Centenastraat nuebe. No ta Anthony i Ruskin ta traha un lista bisa ku mi debe. E sistema me ta skupi tal dia, ta saka un papel, e ta bisa esaki ta e lista pa hendenan pa bo kòrta. Asina e sistema ta bai den Elmar, automático. E ta meskos ta di dem. Ke men uno bo no paga bo BBO awe, no kere ku ta nan ta saka manualmente nan sake. No, e sistema automático ta skupi e. E ta pone but pa bo, e sistema. Ke men na Elmar tambe e sistema no sa ku e adres aki na Primavera, aki nan direktor di Elmar ta biba. E no sa. E ta gewoon wak, no ta paga, e ta pone pa kòrta. Anto e nan ta skrape, no, esaki no. Pero e ora bo ta un mal ehèmpel i bo no por okupá un funshon asina e ora ei. Asi de fásil. Awor e trahadónan, por ta tin trahadó no gusta bo. Ta p'esei mi ta bisa, gobièrnu mester verifiká, investigá. E trahadónan awor ki klokkenluiders a lòs algun informashon klave mi ta haña. Mi ta haña lamentabel, mi ta haña manera, mi ta, mi ta, mi ta, mi ta, mi ta hasta bisa mi ta prefer, mi ta duda ke ta bèrdat, mi ke preferá ke no ta bèrdat, pero boso por laga e trahadónan den skur. Nan ta pidiendo gobièrnu investigá, that's it. Ku nan ta pidi bo investigá ta pasobra nan, nan sa òf nan ta kere òf nan ta sigur ku ta asina, pero investig'é, investig'é ta masha fásil pasobra bo por bai den e sistema bisa. M'a paga siendo mi no a paga. Ta spera ku e sistema ta será. Anto bo ta mira di biaha kuantu or tin no. Si si ultimo dia di pago, por ehèmpel ta dia promé di luna, anto tur luna e pago ta drenta dia dies òf diesinku òf despues di tres luna, anto eri fásilmente e aandeelhouder ku ta Land Aruba at the end por bisa e director, amigo, pero nos tin un problema cu bo comportacion y bo por bay cualkier huez. Pa nan kita bo trabou, bo ta bai hues, no, nan kita mi por nan. No, abo director di Elmar pa ke sin paga koriente na bo kas. No. Anto duna orde pa nan kort'é. No, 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 e ta bai no. E ta bai. I e ta konta pa Ton meskos, si ta bèrdat, si ta bèrdat. Si ta bèrdat ku Ton debe koriente ainda na su negoshi ku bai bankarota, e ora di Ton no por ta director di utilities. Ami no ta kere ke traha Ton ta manda e koki o asina kisa. Ami no sa, mi ta, mi ta, mi ta spera ku nan no tin rason. Mi ta spera di mi corazon. Pero nan tin hopi informacion si. Nan tin hopi informacion, pero si nan tin rason, Speed, esey ke men ku mi amigo VDA, bo tambe a drumi den luz berde, kon e hende ke bira director? Bos nan a screen nan? Nunca nan por a screen Ton Royer. Nunca Boso di a boso screen bida Ton boso por a Royer? screen Ton Royer. Nunca, pasobra ya Anto un, momento e caba boso anto un screening na drechi, no screening pa bo haña un badge na aeropuerto, e screening di si bo mira si bo ta tin un record criminal. Esey no. Screen mane bo sa screen Dolphy woki ku bo sa bisa ke no pas'é òf mane bo sa screen Kramers òf mane bo sa screen Gino Winkler. Esei ta un screening kompleto pa bo bira direktor Òf di mane bo sa kompania. screen e e e ombudsvrouw, ombudsman. Ombudsvrouw, ombudsman. Esei ta un screening kompleto. Pasobra e screening ei ta loke bo a hasi i tambe nan ta nan ta nan ta check loke hende ta papia di bo. Hasta asina leu e screening ei ta bai. Kiko kaya ta papia. Awor den bo kaso ta masha fásil. Bo ta bai belasting, bo ta gewoon yama Luann Gomez Pieters, señora e e homber aki Anthony Waldemir e e Royer e debe? E ta paga e ta un bon pagador di belasting? No Hesus a bai fayit ki ah no wèl e ora ei bo ta haña un negatief advies di dem pasobra un homber ku no ta paga belasting ku no a paga banko ku a pèrdè su propiedat na veiling kon bo ta bai konfi'é Ku henter web, henter Elmar, anto ho AWSS. Ku ta, nan di ku di 150 miyon dollar e invershon ta. 150 miyon dollar. Anto bo ta konfia e, ke plaka. Anto trahadó di Elmar ta bisa awe, ken ta paga koriente na su hotel, anto nan e ta duna òrdu pa no kòrt'é. Nos tin un problema serio. Un, un ta dek otro. A komo p'esei ora e no por kontrolá Anthony. Pasobra Anthony bisa, ey, ruman, mi a yuda bo. Si bo, si bo, si bo nek mi, awel ora mi ta laga nan kòrta koriente. Ora, Shap den mi shap entre nan dos. ora, ora bo hotel ta rant rant, mi ta laga e gainan bai kòrta bo koriente. Anto e manera bo ta bisa, esaki ta un shap den mi shap. Pero bo Un sa ta kin, dek, un ta dek otro. pero e, e, esun ku tin ku aktivá akinan ta Minister Glenbert Croes. Bo tin pa bula mesora, check e koki, stel un onderzoek. Pasobra si no e problema aki mi ruman ta bai end up den bo skochi tambe. Ta p'esei ta importante pa bo pa bo integridat i pa bo trankilidat politiko kuminsá un onderzoek i kuminsá bisa Evelyn Joe kaba. Evelyn Joe ali ta bai yora pero e Ton Royer ki su kai ta hot. Bo si ki ta pret no Ton Royer mester a bira direktor mas ku un aña promé kaba no. Bankonan no tabata ke. I nan a fors'é tòg. Na final, banko a duna oké. Ora e bai pone numa. Pero ata aki. Ata aki. Mira problema awor den Elmar i di kual nan ta akusá. Trahadó di Elmar ta akusá ku Tony Royer tin hechimento di baina ku koriente. Debe un kompania ke no a laga bai bankarota òf a bai bankarota òf e no a paga koriente keda ku kuentanan habrí i nan ta akus'é ku regularmente un hotel ku ta di dje i òf di su famia i òf ku e ta manehá Regularmente e ta sali pa kòrta i ta bin òrdu djariba pa kòrta koriente di tur kaminda pero ménos di e hotèl ei. Ta kono ku nos ta bai sigui di serka i nos ta bai hasi pregunta na Minister Glenbert Croes pasobra bai nou boso konosé nos. Nos tin miedu di niun hende, nos no debe kuenta i rason na niun hende. Nos ta bai hasi pregunta pa nos haña sa e bèrdat riba e akusashonnan serio ku tin na NV Elmar i na Utilities Aruba NV. A bira dos or mas 53 minuut prome ku nos bai mi ke trese esaki pa bo dilanti e siman ka pasa djabièrnè a selebrá e prome aniversario di e ofisina di accountancy i financial services PKF di nos amigo Edsel Lopez. Un kantidat di hende a bishit'é i el a ta tin informashonnan importante, logronan grandi pa anunsiá na henter e pueblo di Aruba. Nos nos ke bai ègt riba un mas internashonal i mas moderno ku manera tradishonal ku tin awor ku bo ta habri kantor tur kaminda. Eventualmente si, pero awor ke nos ta bai ser mas virtual i usando mas artificial intelligence. Well, den aña ki hopi ku a pasa nos a nos a krese mas lihé ku nos a kere. Nos a. Nos ta duna diferente servicionan, nos ta crece, nos ta bay haci hopi cosnan cu eigenlijk semper nos kier a haci. Cu hasta a lo frega asina leu awe cu e aña aki cu ta cuminsando na juli nos ta cuminsa cu brinda otro tipo di servicionan cu ta servicionan di tax y di locual nan ta yama samenstelde jaarrekening, payroll. Pues un aña cu nos haya un acogida grandi di e mercado local, un aña cu nos ta sumamente contento cu e manera cu e mercado a tuma nos y cu nos ta awor aki ya brindando tur soort di servicio na mercado di Aruba, pues hopi contento. Tin mas cos ta bay den plan, un di nan ta cu nos ta pensa di bay of di bay crece mas den e regio. Nos a haña aprobacion pa ta representa PKF International na full Dutch Caribbean y Suriname. Pues nos ta bay brinda un servicionan mas leu cu Aruba so, esey ta algo cu nos ta sumamente contento di dje, cu nos a haya asina leu aprobacion di PKF cu tambe ta mustra cu den e mercado internacional nan echt ta wak nos PKF di Aruba como un kantoor cu ta lidera den e mercado di Caribe y awor cu Suriname bay tambe. E manera ku PKF ta traha ta un manera mas mas virtual, mas digital. Nos ke hasi smart things, nos no ke puta kantoor tur kaminda si no ta nesesario, si nos por nos por shuffle hende, nos por traha via mas via remotely, los kosnan mas inovativo usando artificial intelligence. Ma ma si mucho mas, mi a keda sorprendí di e reakshon ku nos ta haya na merkado. Hopi hende ta aserká nos pa pa yuda nan ku diferente problematika ku nan tin, sea ta finansiero òf riba otro terenonan. Pues mas mas ku a pensa i mas ya e ta bai mas lihé ku mi a kere. Dus mi ta wat dat betreft e ta un aña hopi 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 bon. Esei ta pues Edsel Lopez, PKF, kompania ku ta kresiendo ku stapnan grandi i ku hopi profeshonal tambe pa loke ta asuntunan ku tin di aber ku aspektonan finansiero. Nan a tuma e wowo pa henter Dutch Caribbean, ke men Kòrsou, Boneiru, Saba, Sint Eustatius, Sint Maarten i Surinam. Kai bai den grandi aki ruman. Dakota tur dia! Asina mes, den eskina di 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 Dadelstraat ku Kaya Rondweg, Kaya Papa Juan Pablo. Einan bo ta haye nan man robes ei. Einan su lombriz ta dera. Mientras tanto Aruba, mi kier recorda bo riba e restaurantnan di Wine and Dine. Come dushi, come bon. Bishita e restaurantnan di Wine and Dine. Surfside Beach Bar pabou di Cura di Airport. Café de Plaza, e ambiente cu wega futbol mañan tres or. Wak bo tey. Na Mumba tambe, wak bo tey. Saboreá poko kuminda na Hadicurari. Ke pasa kinan? Salt and pepper, fishes and more, tur ta warda riba bo. Pasa bishita nan un rato. Tambe mi kier recorda bo ariba Dental Solution. Vakansi ta on. Hiba bo yunan, kontrola nan djente, atende su dentadura prome ku aña eskolar habri. Abo tambe, kontrola bo djentenan. Bo ke pone un implante, nan ta pone pa bo. Un djente ku ta keda meskos ku unu di bèrdat. Asina ta. Klínika dental di mas moderno na Aruba ta Dental Solution. Airtec tambe ta warda bo. Bo ta buskando bo airco, bo ta buskando un wasmachine, un dryer, bin na Airtec. Nan tine pa bo, nan ta deliver tambe pa bo. I free delivery. Bo ta paga ora ku e yega. Sea swipe of cash. Apex ta na Barcadera, klinkers, pavers, blokkie, cement, santo, Nos ta deliver tur kos pa bo. Kòrda tambe riba Post Aruba NV ku tin e servisio di e-post, shop online unda ku bo ta, bo por shop online unda ku bo ta. Nos ta trese konan pa bo. I kòrda tambe ku ademas di esei na Post Aruba NV nos ta duna servisio korporativo na kompanianan di bode i kurir. 5920804. Blossoms Restaurant, Abo hasi aña, hiba e muchanan bai kome na Blossoms. Hiba e muchanan, hiba un grupo bai kome na Blossoms. E mesa, apart ku bo tin un mesa normal, ku bo ta pidi bo menu, nan ta prepara kuminda den kushina pa bo, bo tin un mesa di tempiyaki. Masha gusta mes. Sinta einan, nan ta kushta bo dilanti, abo ta partisipá den e kushtamentu ku ambiente masha dushi mes. Esei ta na Blossoms. Bai einan, nan ta habri sinkor pa dinner te ku dies or di anochi. Nan number di telefon ta 586 3388 pa reservashon. Un seis sinku ta e number di forenses. Si bo ta envolví den un aksidente, yama un seis sinku. Nan ta dokumentá e aksidente. Ora bo yega na bo seguro, Tur informashon t'ei kaba. Esei ta un 65 di forenses. Nan trabou ta wòrdu elogiá pa loke ta e bon trabou i trabounan rápido ku ta kana ku seguro. Tur esaki ta danki na loke nan ta hasi. A to Z Roof and Home Restorations tambe t'ei pa bo. 741 48 10. Abo tin problema ku bo dak di kas, bo dak di negoshi, no laga awaseru kousa daño den bo kas. Yama A to Z. Nan ta atendé ku bo dak. Tur tipi dak. Dak di kas, dak di negoshi, nos ta handle pa bo. Nos ta kita dak, pone dak, decha dak, nos ta handle. 741 48 10. Atco Heavy Equipment tin ekiponan pisá pa move bo container di un lugá pa otro òf tambe Atco Heavy Equipment tin ekiponan pisá pa basha edifisio abou, rosa tereno, laga tur kos nèchi nèchi pa bo. Yama nos awe mes. Office Systems Aruba ta e kas di Setondes. Esaki ta e e e stul ku ta kuida bo lomba, ku ta traha pa kuida lomba. Bo ta traha oranan largo na bo desk, bo no ke sufri di lomba, bai buska e Setondes di Office Systems Aruba. Bai buska di bo, si. Eseinan, anto tambe nan tin tur kos pa ofisina, den Frankrijkstraat ta situá. Nan tin un personal amabel ku ta atendé klientenan manera mester ta. Nagico awor ke tin un kampaña, bo ta switch pa Nagico. Bo ta tin otro seguro, switch pa Nagico. Disfrutá di e benefisionan ku Nagico tin pa bo i bo ta haya extra deskuento ariba bo seguro. Depende kuantu por siento kaba bo tin di no claim, Bo ta haya extra for di Nagico. Esey ta nan ta match bo seguro pa bo nechi nechi da Nagico. Switch awe. Sigura bo vehiculo, sigura bo propiedad cu Nagico. CarQuest tin bo piesanan cu bo ke order pasobra na Aruba bo no ta haya, nos ta order e pa bo. Nos tin tur cos pa service bo auto. Nos tin pa bo tambe e. E nos tin pa bo tambe tapi wiel, wiper, tapijt pa auto, taira, bateria, pito pa auto, bombillo. Yega esaki nos, CarQuest tin tur kos pa bo. Fast Ticket and Branch tambe ta warda bo. Kòrda ku na Fast Ticket and Branch um, bo ta haya ticket pa bo bai biaha. Kumpra bo ticket, 583 5353, kla bo ta. Fast Ticket and Branch ta kla pa atendé ku bo. I si bo tin karga pa manda entre Aruba, Kòrsou ku Boneiru, Nos tin un avion ku nos mes ta hiba karga dokumento entre Aruba entre tres islanan aki. Ecogas tin bo bòter di gas. Bo ta buskando un bòter di gas chikito? Awèl, Ecogas tine pa bo. Si, bai na Tanki Flip, pasa drive thru, paga na bentana, di si kore un tiki mas, nos mes ta saka e bòter bashí i pone e bòter yen pa bo. Patras di planta di refresko na San Nicolas, na e ex planta, tambe. Tin un Ecogas pa bende bo e bòter. E pueblo ta kontento ku Ecogas. Un servisio ku nunka nan a spera. Tremendo servisio. I kampion tin pa bo, ke ta serando awor ki si, kampion tin pa bo e mulato i dorau. Mulato i dorau. Esei ta loke nan tin pa bo awe. Bai buska di bo na kampion awo. Paskel, nos ta den pito final aki. E ta bai tin wega di ey ta bai tin spula spula krijt mañan no na Joen. Sí, check pa mi. Wak pa mi. Na Joen ta bai tin spula krijt. Ake, spula krijt. Um, esey ta bai ta um, na Joen Bar. For di dos or te ku djesunor. Entrada ta gratis. Ta bai tei nos amigo Vicente ki pa mi, si, Jerino, Bass and Friends, Shine Music y MC Oz. E tresnan ey ta bai tei, Jerino, Bass and Friends, Shine Music y tambe MC Oz na Joanne Bar y Restaurant di dos or te ku djesunor ku spula krijt. 21 aña pa riba, no ta pa alumno, ta kos pa e Juffrouw docente, juffrouw ku meneernan. Ke men, Edgar, bo tambe ta bon bini mañan pa spula krijt Gachi. aya. Bo ta bon bini aya banda tambe. Pa spula bo krijt. Ya bo sa. Esei te. Aruba, nos a na final di Tin un koi mo mandao ala, e e e e prueba di e recibo mo mandao nan e speed, ma comprende ku na kuminsa kobra kaba. Pues ma bisa, hende bon trami, Ma double check ku Andrew Ho, director di inmigracion, el a bisa mi si, nos a kuminsa kobra online i Tin un persona, un Danilo German a publica riba su pagina di Facebook cu approve, thank you, Aruba Wastewater Sustainable Solutions NV. Pero ta dice mesa ta? El a pone riba su Facebook receipt 22 dollar cu 75 cent. Anto ta puntra, no ta suppose si ta 20 dollar? Nan ta pagando 22, 75. Not good. Tambe ende bibando, si ta, si ta un turista pa Un turista lo a pone. Pero el a pone pa Sí, pero esei otro problema, sbi, tin un hende ta cobrando dos dollar 75 den banda, tin un commission fee, un un handling fee, un process fee. Cu ta mas cu 10%. Cu ta cu ta mas cu 10%. 5% no? Check pa mi. Di 20 dollar. Pa 22 75. Es e dos dollar ta 10%. E 75 ta net e ta pas'é. No, pues mi wak di 5%. Of, mi no sa cuánto ta. E ta casi, casi 23, sí. Cuánto sali eh, 15? 13,5%. 13%, 13.75% di 20 dólar. Di 20 dólar. Hoe Ken ta cobra e placa aki? Bisa Osea, 20 dollar a aproba den parlamento. Parlamento a aproba 20 dollar, pero boso un bisa e turistanan cu boso ta bay dal nan un cara abou di 13.75%. Un rip off. Wow! Awor e pregunta ta ken? Nos bay check ken lo a traha e app aki, ken a bin cune, ken ta haci e back end. Paso un. Te guy cu ta huma, huma, huma tabaco? Mi no sa, mi no sa. Pero si bo coge e speed, 1.4 miyon turista ta bin Aruba pa aña. 1.4 be dos dollar 75. E guy ke bira miyonario di anochi pa mainta. Anto eri bo ta cla no. Den un cantica ta, un cantica cu Alá ta toca cu yama Coronao, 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 nao, nao, coronao, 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 nao, nao. Un hende corona. Ba bisa, ba bisa pueblo 20 dollar. Cu ya ta hopi caba, no? Parlamento, 20 dollar. Pero den bida real, bos ta cobra 22,75. Ate prueba aki. Ate prueba aki. Ke men, mas pregunta caba no señor Andrew Ho, director di... Esaki di 8 di juli, bo bisa bo, hende ta puntrando mi, ki, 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 bo keda straño bo bisa mi cu nan no ta cobra. Ainda. Pero 8 di juli, nan a paga. Nan a paga. Den un simana keda cla cu e plataforma, ruman. El a, e no tabata kla, pero el a keda kla si i i ya. Ke men un famia di dies. Marco ke men transactiekosten. Transactie, si no Marco bisa. E di transactiekosten, oh. Oh, la gran biba. Tin tres or mas seis minuto. Oh, si. O si yega ora, paso Alá a invita nos awe pa nos bai Sia Bar. Spera ku tin galiña stoba ainda. Yama e señora. Yama Denise. Yama Denise, bisa Denise, tin hende. Alá ke ta famia di Edison Cruz. Defunto. Defunto. Ora ku Edison ta bebe, e di al final ta pensé cuenta. Na ta manda trito, ta manda ron. Tu hende, ey, ron ta trito pa tu hende. Ron pa tu hende. Anto ora ku ora paga, e di placa, Edison, di paga, no, no, no. Ora Edison bebe, tur hende ta bebe. Ora Edison paga, tur hende ta paga. Awor Alá di, ora Alá ta come, tur hende ta come. I ora Alá paga, tur hende ta paga. Esei ta loke a bisa nos. Tur hende ku paga. Shoran, danki pa e sintonia. Nos ta konsiente ku tur merdia bo tin varios opshon unda pa bo sigui bo notisianan di serka. Ta p'esei di kurason nos yama bo danki i nos ke pa bo sa ku nos ta apresiá hopi ku tur mèrdia bo t'ei klabá manera bolo pretu na brùit pa bo sigui enfoke di serka. I dos ora nos mester a kaba wea. Hopi tin debe bira dies pa sei tres. Kasi bira dies pa sei tres. Danki pa bo sintonia. Awe tin futbòl bai poko poko den tráfiko. Awe dos tim ta bin ta kai afó. So awe ta eliminatorio kaba, ta dos ibo kai afó. Ken no hunga we? Ken ta bai sufri we? Segun mi tin wega Spaña bo bisa mi. Spaña kontra Francia i anochi tin Argentina kontra Canada. Canada, ke men eh, awe, Canada saka nos Venezuela ku afó. awe Batituti ta bai hunga. Ke men awe nochi. Segun ala tempo ya ta bisa e ta un ta Bastituta. Batistut, Batistut, Batistuta. Awe Awe nochi ta Leo Herman, bo bo yam'é no? Bombo yam'é. Bombo yam'é, sa keda fanátiko, Nervio. raha, alabi mi kas, era bringa ku hende den kas, paso e Argentina, Argentina, anto anto mi ta mi ta mama su gai, mi ta bis'é, e e awor mi mi ta mi ta gana nare wega pa mi ta nar'é, anto alas ta banda di mi no, anto a bin pinalti, bo ta kòrda na final tin pinalti, anto e promé pa kobra e pinalti ta Messi no. Anto mi ta sinta den banda, mi ta bisa, I e mihó hungadó di mundo! E mihó futbolista di mundo ta bai hinka un gol! Messi, Messi, mi sa kiko. El a tira afó? Ami ta na repe i den. El a tira afó? El a tira afó. No! El a tira e gol afó, anto Alá a bira i bisa mi, Aba maré! Aba maré! Ke men, Influensia grandi. Ke men no ta Messi a skòp nada, ta skòp malo. Petra ka maré. Bo ta paré un dios, ruman. Bo di influencia. E ke ben, bo sta ta mare! Anyway, con tal cu Argentina di a gana den penalti y awe nos a desea e fanaticonan di Spaña, di Francia, di Canada y di Argentina hopi exito. Mane mi ta bisa a lato di ora, tur team cu ta hungando awor aki mester ta bon. Pasobra si bo no ta bon, bo no ta den e finalnan aki. Y Pascal, mañana ta dia cu e comercio ta draai, comercio ta draai mane trein. Mañana ta Hulanda ta hunga, Colombia ta hunga, Awe- tur bar ta yen, tur lugar di makama ta yen. Awe Roland Arends a yama mi trempan bisa mi si mi ta bin training. E di, e di, e di awe in training, mi di training kiko. E di awe nos a train e bebemento ku nos a bebe mañana. Nos a train awe pa mañana bo por want'é. Esaki esaki a gana premio. Fura bo stoma mañana. Tres or mas nuebe minuut. Danki pa bo sintonia i bai poko poko den trafiko. No lubida, mañana nos ta konta ku bo na e mesun ora i i mañana si notisia kaba tres or no. Mañana ta trempan, pasobra tres or nos mester sinta pa mira kon Hulanda ta gana. Spera. Pero um, ban poco Bai poco. busca bo shirt awe caba. Bai na careda, bai na Marichi Printing. Marichi tiene pa bo. Bai busca bo shirt oraño. Nan tiene cla pa bo. Din dos modelo. Dos modelo. Bo ta kies un di nan. Oraño, oraño, pa bo yega manera cu ta bo mesa. Bo ta yega manera un un pampuna di, kome temporada? Um, Thanksgiving? No. Um, Trick, trick or treats. Sí. Pa bo yega nan tur na oranje, bo mira bo wega den shirt di Marichi Prende ku su logo di Hulanda etc. Riba dje. Bai busk'é, trempan awe. Yama nan apartá, 586 8989. Marichi Prende tene pa bo. Te mañan, si Dios ke.